gam, khankho ding gelna, sanggam melmate, palbang na nahi, na phung gon le lai jo, cheng thong nu si, na lom le na thisan, na pe to ta. Pu le pa khankho a, khom bang kingaina, o salut van choi, ding mo le ti ta, na phung gon le va khai, u mi le cheng in, upa khankho hoiya, solam pang ta ving em. Phung gol thim thu bou, kilen lou laiya, o ka pu lun ma, king mo le hita, na khai gol lai jong te, hiche jai la hi, dolan lungsung melin, kahin jem uve. Ngailutna jal ahi e, lhatam ichan nau hi, atepi bei lungsetna. Neo lai lunggel bei lhau tin, angailutna vang chu ahon ni gei von taute. Thing cross a abu mang ta, angailutna jal in atho e. Hung khang vin, hung khang in, angailutna jal in dam ahi ta. Thing cross a abu mang ta, angailutna jal in atho e. Hung khang vin, hung khang in, angailutna jal in dam ahi ta. Angailutna jal in dam ahi ta. Ka kholjin nau leiset na kon hin, chungvan khopi ka galdot le, ka lungmit in akilang e. Chu a van mi thengte, alenna diu mun chu Hiche leiset muthim gam a, lungmong mo in ka leng leu ve. Khut na sa lou Pakai khopi i lhun ding le, lunghel puidouna um talou ding. Genthei lengvai te chohdohna ding, handam pon a sem khopi chu, chu a setnan vaihom talou ding. Leiset gentheina i kongahna bei ahi. Hiche leiset muthim gam a, lungmong mo in ka leng leu ve. Khut na sa lou Pakai khopi i lhun teng le, lunghel puidouna um talou ding. Genthei lengvai te chohdohna ding, handam pon a sem khopi chu, chu a setnan vaihom talou ding. Chamna le lungmonna bouvin vaihom tante. Hiche leiset muthim gam a, lungmong mo in ka leng leu ve. Khut na sa lou Pakai khopi i lhun teng le. Tonsot, tonsotna, sana le dangka sa min aman tame. Lungmitna ka kaldoh le o, anop ding dan. Chima sa ngai cheng ho, lenna khopi chu. O kei jong nikhat chu mun a dia ei hung pui tou diu nga sim a um kahi. Lungmitna ka kaldoh le o, anop ding dan. Chima sa ngai cheng ho, lenna khopi chu. O kei jong nikhat chu mun a dia ei hung pui tou diu nga sim a um kahi. O, program simlhah na hin ning kating, kipat paipai diu ahite. Letgollhang Thangminlun Haokip lhahdohna kin gon. Anikho 22 December 2023 Friday. Aphat 10 AM ana kiti ahin, hijongle boina khat um jin tua hi kipat u ahi. Amun Bethlehem Veng Tuilelun, Minister Reverend Jamlet, General Pastor OPCC. Artist, Pa Lenchung, Pa Pasei, Pa Tiboilun, Nungah Ngainu. Tel program, phat hom ding Evangelist Hemngam. Keima kahung hitan, phat patna tao Pastor Thinlal, Area Pastor, Pakai min a ama jong kigong dingin kahin temin, lemna thusei, Pu Ngamdam apaneo, Thangminlun dinga apaneo ahite. Labung artist ho hung hi ding ahin, houlimna pute phat, insung mite phat, houbung M Tolpijang Phaisi, Vahchoila OPYD, houlimna General OPCC, Tuilelun haosate, KCA, Vahchoila artist ho hung hintin, houlimna banin KIC hung hintin, KIC bana Kaksa ho hung hi kit intin, chujou tengle MIK, chujou tengle Minister pa phat hung hintin, lhahdohna Minister, kipa thuseina Bepa, Vahchoila Ngainu, kikhenna tao Minister tuna phat chomcha Pathen jal a ikimanna diu chu chu hung hintin, tuin phat te ho eilhanpi diuvin, Area Pastor Pu Thinlal Pakai min phat ipeuvin ahi. Amen. Hallelujah, hallelujah. Amen. Ka kipah uve ka Pa, leiset a Pakai, hilai sunga Pakai chomcha ka len nauva, leiset mihina Pakai tun, o, nachapa Pakai dalhah nauva Pakai tunia insung mite Pakai lhabul khom thei a khum kalsonna chunga Pakai mihem Pakai kibou tah um thei ahi. Kin a nam thei thou sa kona Pakai mani daldoh uva. Tuna Pakai hung ho jouse Pakai ngailut tah khum ka Pakai ta jibui nu le Pakai nanga kona jona kanei chani le Pakai tunia. Nachate Pakai patna patna lai jo changya Pakai nangma upi na ngaicha. Ka thum le se Pakai phatthei nei boh pin ta min lo sa min chung ka lengpa Jesu na ka thum hi. Amen. Phat banin che pai utin. Lemna thusei, Pu Ngamdem, Pakai minin phat te ho kilo dingin phat pe taute. Komo lam le depmo le phong e ti bangin tuni hin program hin bangin chal thei behseh pon. Ahijongle, thina nikho, atu kilou le lunghemna nikho hijongle, amun amun a, u le nao, haosa upa, atilou vai le lamkai pipu, koi a koi. Ngailutna neitah a nang kihop thei jiuvin nachung cheh uva kipa thu kahin sei e, nabonchau chunga. Keiho hi sei ding umlou kahi tauvin. Ipi jeh a mipi le, amasang kipa thu kasei masang in story themkhat khat, ita kan jeh lut ding ahi, kin phat abana kamu thei talou ding jeh chun homtho tah a kan kiman ding ahi. Ka u te ho hi, amasan ka u te ho nan vetsah ta ding kate. Ama Thangminlun apa ahin, abana ama hi ka upa ahin, abana ama hi ka u ahin. Mi li, mi nga ahin, tuhin khat avah nei. Ama hi Lamka langa me damlou jeh chun hung thei tapon. Ahipoi le kipa thu sei ding ahi jeh tiu le. Amaho kichatna kei jong kahung din kom ahi. Ipi hile, tuni hin program hi ana kibol in, livei chan ana kibol in, ana kibol doh thei poi. Tuni a livei chan na hi thinang teng teng a hi kibol doh ahi. Ahile, kum hung lhun ding tah tul tul phat hin, ka unu le ka upa hin kum lhun hi lapsah lou diu ahi, ti pi hile. Along lampang hi lampi na lolo kilo tante anti. Program hi kan got pau hi ahi thei kit tapoi. Ahile, hichea chun phat hi extend kan bol kit uvin ahile. Alivei channa tuni hi lolhinna ahi. Tuni lolhinna eipeu Pathen chu loupina chang tahen. Ipi tile, mi jouse chun acha thi hi apohnat soh kei ding. Anao thi chu apohnat soh kei ding ahi. Keiho a chu ipi dia chu hichan gei kapohnat mong chu mu ham ti chu mi alungdong jong um mai thei ahi. Koite ham khat in selkang khat anei uvin. Aselkang chu ahom tho jiuvin, ahoi chu hoi to hoi, atho le. Kol a ahoi lhai ti tabang hi tuna kanei u ahi jeh chun. Sei ding kanei pouve. Ahijongle, kalung na chimset uva kabol diu chu tuna hi, haosa upa u le nao jouse neimu uva. Kalunggim nau, kalungkham nau, ati ti lou vaile, ipi jongle kakipa nau, kalunghem nau. Neihetpi u hi kakipana sang pen tah uve ti kasei nom in, kachungcheh uva kipa thu ve le kan sei in ahi. Hichu hintin, aban le, amun amun a haosa, upa, lamkai pipu chom chom, kana area, Chin Association, ITLF langa, hihen lang, hijongle, kana area kiloikhomna, kivaipohna, kijong kahethem jou kei poi hijongle. Kan sei heina chu um jongle, Pakai jal in ngaidam uvin lang. Aban le, tu chunga hi kipana tah khat chu, Chin Association langin jong natoh khat jong chu nanei uvin, chung uva jong kipa thu kisei jin, atu chuna jong, lamkai pipu ho jong phatecha chan neihung lhahpi uvin, chung uva kipa thu kisei jin, aban le, artist langa jong, mi minthang tahtah, artist len chung ahin, aban le, Ngainu ahin, chule Pasei hi, Lutpu Paipi a Pasei chu ama khalou jouse na jo phat lang bit toh phat la kot cha va na mu diu ahi. Ama jong lung tamtah nam ding in ka gingmo in, ama jong, amaho sese jong ngailutna jal a hung kalsonpi thei cheh uvin, amaho chunga kipa thu kasei in, Pathen in malsom hen lang. Chuche touche jong ahi in, achule gari in tui apelna jong khu anom behseh poi. Tui jong ahah thim nalai in, kal jong ache thei poi. Ahivangin lunglut tah in, khulanga konin tom ngaisoh in ahung thei soh kei uvin ahile, achuko ho jouse jong ahung thei jiuvin, achung uva kipa thu kan sei in ahi. Chule tuni hin, khatna kitna chu, hiche compound hi imacha ahipoi. Compound hi compound neocha ahin. Pu Paomang, a compound jouse icha lou hel a phatecha eipeh thei jiuvin, ama chunga kipa thu kasei in, Pathen in malsom hen. Aban le, kapu Jamletnou, aman jong a compound icha lou hel in a compound jouse hi ahitin keidil in kanei jeng uvin, aman jong khosa hih beh in, ama chunga kipa thu kan sei in, Pathen in tamtah in malsom tahen. Pastor, General Pastor pa, achule, eiho pao a sei ding section pastor ti ding ahi. Ama jong area pastor, amani jong phatecha ahung lhah thei jeh in, amani chunga kipa thu kasei in, Pathen in malsom hen lang. Achule, Keiho insung thusim jong hi kasei nalai chu kei chu abel a kahung din thei talou ding jeh chun phat akino jeh chun. Ka insung thusim ho jong neocha khat khat hi kasei nom in, ka u Ngamkholet ama hi tuhin tehse ahitan, thusei lasah jong kajou tapoi, sei jong kasei lou ding ahi, kasei jongle kalhi kanap kai ding ahi jeh chun atin, ajo phat le jong insung thakhel a thu chu asei ding hung um nan tin, in jongle kin jong kasei nom hi neocha cha kan kisei lou a khoh ahi. Ajeh chu Thangminlun hi tua kipetna hi, hitobang program hi keihon jong kanung man talou diu ahi jeh chun. Kalung u kidang in, nommo jong kasauvin, hahsa jong kasauvin. Ipi jeh ham itile, ka u hi, Ngamkholet chu, kitipa hi, mipha ahi, mihat, mihangsan ana hi ahin. Ji hi amasa in ka u Neikhotin ana nei jin, ka u Neikhotin tin jong chun chanu chapa phatecha chan ana hingin. Ahivangin aumpoi. Aban kit na chun ka u Lhingkhoi ahung kit in chapa hoitah toilong khat chu in hinpi uvin ahile. Mi hin mu thei hen, mu thei chun um hen lang le vanlai a kadop lele diu ahi. Ajeh a kan sei chu, kol a kahoi lhah uva ahitai. Hijeh chun, kaphung lai vang hung chang, ka u Neikhotin le ka u Lhingkhoi jong, themmo kachan poi. Ka insung vangsetna u ahi ti nangni chunga jong, nalhaset thei nahon lou dinga ngaidam kan thum u ahi. Ka insung vangsetna u ahitai. Hijeh hin, tuhin hinkho hi iti kile ding ham ti hi keiho dingin upai um talou jeh chun, Pathen khut a kangap u ahi. Hiche chu hintin, ipi hile, tunia hi phat akino tah jeh chun, sahlang a khun, boina khat ahung lhung tan ahile, program hi ahina bang tah a che thei pon, pung 10 kiti pen pa chu. Tuhin, 12 pung 1 lang ahung lhin kigot tah phat in alan alan a thusei nom jong tamtah nom diu ahin, akoi lang akoi lang jongle, hoilang hoilang jongle thusei nom jong nom diu ahin, asei nom chan jousen phatecha nasei diuva jong tepna kahin nei u nahiuvin. Kipa thu sei kiti le, kipa thu kelval a sei ding adang a aumpoi. Ahivang kin ahap ba kan kibol ahin. Hiva hin seikhel seival um le kingaidam u tauvin kasei kha. Pathen in malsom hen, kakipah e. Liamna thusei pa Pathen in malsom hen lang. Abanin che pai u tin, Labung artist ho hung hi di dan u ahin. Pakai minin phat te ho kilu diuvin, amaho chu phat pe tauvin ahi. Anu le apan ala chaina chu tunin Pathen loupina dingin, Ngainu, Anjin Ngainu toh in sa kate. Upa Khanggui na ngang jot dinga, Chungpa thenin khawang eihulna. Hom tholai Gilgal, pasal chang khat se. Hung gol hom tho kana Thangminlun. Chun le jolung lhinna kou kou ve. Tuni lhum mon tai khovah jou lou, jan mang tia Lamkan thugelna, na lunglei in na toh in. Thina phaicham melma hong sunga, o ka salut ka nao ngai, hin na gui ang atan ta. Sing sung khankho thim thu cheng, toi ngai koma pat pang kilham lou lai a. Kaituinu bang na tan ji, o hoiya le pon chan vang tangem. Na nungin bolna vang khu mun thong ka lhun le, gammang ju le vahamin na min thei ka lhochim poi. Veina gam a na sul nung cheng ho, dam lai sungin mil nangem, lunglai lungthim samtui bang kang nantem. Gam le nam khankho gelna, na lunglei in na toh in. Thina phaicham melma hong sunga, o ka salut ka nao ngai, hin na gui ang atan ta. Sing sung khankho thim thu cheng, toi ngai koma pat pang kilham lou lai a. Kaituinu bang na tan ji, o hoiya le pon chan vang tangem. Gam zalen nikho ding le sing dang kim tan tin, na lenpi gol ngai cheng toh, kei von choi sumai vai mo kap ta ving e. Kei sing sung sumai kim na ding chu, hi lei gam hi ahi poi, Pakai simsana khopi chu ahi. Gam le nam khankho gelna, na lunglei in na toh in. Thina phaicham melma hong sunga, o ka salut ka nao ngai, hin na gui ang atan ta. Sing sung khankho thim thu cheng, toi ngai koma pat pang kilham lou lai a. Kaituinu bang na tan ji, o hoiya le pon chan vang tangem. O hoiya le pon chan vang tangem. Loupina Pathen chang tahen. Houlimna pute Pakai min phat peu te. Hitobang phat pha eipeh uva, gamsung hahsatna, boina, gam inam boi tah jeh a, hitobang thil kilom lou tah kiti le, kidang tah, chan dinga dei umlou, gon dinga dei umlou chan inei khah u hi, tuni hi ichang tauvin inei tauvin. Hijongle hitobang thil jouse Pathen thilgon ahi ti hi la jou hitin. Kakipah lheh jengin tuni hi ahung kikhom nanao Thangminlun chunga hung kalsong ho, angailut cheng, asopi, insung mi henlang, api apu adang dang, ahilouleh gamsung Kuki Chief Association, kana area, tu chunga artist a hung panpiu, kei dinga jong hi kanaopa kiti le Lenchung ahin, aloite ni, aloite ho, amaho kamu le kakipah lheh jengin, ahung kikhom ho jouse chunga kipa thu kahin seijin, hitobang phat kachan theijin Pathen kahin thangvah in ahi. Tu chunga hi kei hi apute phat akiti le, apu Len hi kei insunga hi asei ding khat, ading ding khat um hin, hijongle apu Len ahung thei talou jeh a hi kei hi neo jo hijongleng, ama mun lou a chu hung ding jeng kahin, nei hethem uvin lang, Thangminlun dinga hi apu neo kahitan, boina tampi aum jeh a hi insunga hi kim theilou kahiuvin keiho jong hi. Ipi jongle seikham, ikham, kipa thu beh sei tange, tia hung dingdoh kahin. Phat jong hi kamang khapon, hitobang lah a hi phat kamanna kadindohna hi tu hi amasapen ahi nalai e. Kamin seileng, apute lah a apu neo kahin, kamin lhing chu Thongkholun ahin. Tua anu hi ahile kei chunga ahin. Chanu chang khat lele, sopi numei chang khat lele kani. Hijongle, eiho hi, mi vangse kiti mai ding ham. Homtho um chacha. Tupa jong hi, tupa chang khat lele. Tulai don, mong mong hi kei a dinga. Tua hi, tute lah a tulai don ti kei a dinga. Achaina hitan, adang mong mong um talou hi. Kagel le, na kasei in. Hijongle, Pathen thilgon ahi mai e katin, Pathen a kakingam jengin. Ama hinkho hi neokhat kaga seidoh nom chu. Aneo lai hin school hi langa jong ana kai nan. Lamka langa Churachandpur a kium ahi jeh chun Saint Mary a khun ana kikoi in. Class 7, 8 chan hi ana simin, boarding a kakoi hon le. Ama hi akiphin, akiphin jengin. 8 na pat a chu, 8 chu fail hi. Ahile continue nabol ding ahi kati a nom pon. Class 10 a neibolpeh ding ahi atin. A school a kache le anom mong mong pouvin. Chuti phat na chu ahile, boarding a hi, 8 nasim nom lou le, 8 mama nasim lou le, 9 sim in kati a nom pon. 10 mong mong kasim ding ahi atin. Achuti phat chun, kakoi lut in 9 a chu kabolpeh le, ahung potdoh in. Ahung potdoh in school kakai lou ding ahitai atin. Kei jong, ipi suh kigo nahim kati. Kalung ana tan lengin. Api tenggol chu kalan kavei le. Amal chu api tenggol chu kavei chip deh jengin. He pu, nei ngaidam tan nga tange. Kakai kit ding ahi, kasim kit ding ahi, ati thotho ve. Ahile, tua hi ken kadon lou ding nahitan, nangma nakimeh ding, nasimdoh le nathu, nasim lou le nathu kati jengin. Class 9 jong achop in class 10 a chun mun chom a dong kadon tapon, hoilai lai a school akibol a, admission akibol a, school hung kai tam ti jong kahetpi tapon, hijongle mun chom chom a hung kai phat chun, tuhin, phai a, Imphal a, college a hung kai in. Ka lungthim a chun, graduate nan chai le, na chunga hi thil khat ka gonpeh ding nahi, ka ti in na. Hita chu, ama chunga hi neocha khat kana seidoh in, ama hi ti a kitilkhou vin. Lekha an sim in, tuhin BA an chai in ahile. Hitobang lunggel ngaito, lolhinna kinei hitam tia hi kahung kinep le, ahilou ka, kei khat ahung suhdoh kit tai. Ahijongle, hichea chu api Martun ama hi BA asimdoh sa ahi ti kaga phondoh nom e. Kakipah lheh jengin, tuhin kei jong kalung ana tapon, kalung adam jo in, kakipah jo in, ama seh ngai lheh jengin, aloi gol toh kikop jongle, imacha neh le chah khamna thei kiti jong abol pon. Pathen a kipelut in, toh ding bol ding jong alunglut in, kei hi kathipbeh lou vanga hi electrical mei lang ho hi neokhat khat katham ji hin. Ama hin katoh hi ave jengin na. Ikithopi ji, ave jengin, hitichun kanung le atham in, athamdoh chat chat jengin ahi. Hitobang lunggel natoh khat hi, avetna hi, atohdoh paipai hi, lunglutna khat na, gotchuna khat neina pa hi, kaga seidoh nom hin. Hichu hintin, tuchung hin, kakipah lheh jengin, thu tampi jong kasei nom pon, tute hon, hitobang ama insung mi hon, vailhahna kin program thupi tah in gon hi, ahin gon uva in geldoh theiu hi kakipah lheh jengin, amaho chunga kipa thu kahin seiyin, amaho jong damsel hen lang, atoh athamnau uva jong Pathen in kithopi jing uvin tin, insunga ka u teni, ka u Ngamlen hin, ka u Hoi ahin. Amani hi kagel ji tengle kei jong hahsa kasei jin. Amanin acha pul adou le, ken amani pul kadou kit hi tua hi. Angahna vei hi lai kit hin. Hijongle abol ji atoh ji, atilkhou jong kathei chom pon. Hijongle nangni jong Pathen a nakingaina hon nalhahsuh hon lou ding ahi. Pathen a kingai hon pa hi kakipah, hitia hi kalungthim kipah ana, kalung hi kakilhep lhep joh ahin, amani jal a hi. Nangni jong nalungneo hon lou ding ahi. Natu nacha tampi aume. Nalungneo hon lou ding ahi. Nasopi, natohkhompi, adime, nakom nakima um ho hi nangai chang ahi hon. Icha nakilhep hon ding ahi. Hiche hi keiman achaina a lhahna le kipa thuseina le pute phatna chu seithei lou tah hijongleng, phat chomcha kalah chu hintin, seikhel um le kingaidam uten, kei phat chu hichan chu tante, kakipah e. Pute phatna in houlimpi pau Pathen in malsom hen lang banin, insung mite phat kilu dingin insung mite Pakai min phat peute. Ale, thi nikho, man nikho hijongle, tuni a, adam nalai, ahing nalai changse in, akin ibol thei jal uvin, itobang phat ma eipeu, phat pha eipeu va Jesu Pathen loupina chang tahen lang. Thugol dan kathem pon, thusei dan kathem pon. Apanna vei kei in hinkho kamang. Ahijongle thugol dan them hih intin, seidoh dan them hih jongleng, neokhat kaseidoh nom in ahi e. Kipa ume ti taute. Ipi jeh a kipa ume kati ham? Athipa jeh a chu kakipah e katina ahipoi. Tuna boimano a i um laitah uva, akin adang ibol thei u ho hi Pathen koma ina taona le ina thumna gao ahi ti kaseidoh nom in ahi e. Tuni a kin le donga hung kisalan amasapen in, General Pastor pa kin eilahpeh diu pa. Leimakhong a aum in, hung doh mo kei in aum in. Nailam cha chun taona le thumna hin ana kikou tho in ahile Pathen in lam ahin gotpeh in. Tuna kin loupi tah eilahpeh thei in jal in, ama jal in Pathen kathangvah in ahi e. Chutile, Area Pastor pa jong hi, Ilai a area ahi vang chun, a khochan ahi lou chun, boi mano ahi chun, an lang a che nom tan. Pastor pa, ken la dong hung kinei ding ho hi na ngah teitei jo, ka tin ahile. Achuti le na ngah nange, atin ahile. Tuni chan geiyin, kol lang jong boi, eiho lang jong boi ahi. Aloinu toh kihouna ka ngaito le, hah ka san. Avalin la ka phalou ngam ji pon, ahile la ka ngaicha mama jing e. Ahijongle boina hahsatna jat chom chom leiset chunga um henlang jongle, tunia insung mite le houbung ngailutna jal a ei op thei jiuvin, ama chunga kipa thu ka sei, ama jalin Pathen ka thangvah kit in ahi e. Chutile, iti in, kei hin, ka chapa jong ka ti na hi, tuni chan gei, chapa kisuh nailou a, ama hin ja la. Chapa kisuh kiti chu. Ji hin nei a chanu chapa hin hung ko chapa kisuh ahi. Ama hi chapa kisuh naipoi. Goutin khangdong kana ti ji hen in ahi. Pathen in eipeh goutin khangdong hi dipchat tah le kiphat lam tah a ti kihot pum pum a hinkho kana man tou tou pi ahi. Achi ro jongle sugnu apha masang ka kol pai pai le kichi ro nailou mi na kol pai pai e eiti. Ei chan gei a chu achi ro jongle i lunghal a. A um jongle kisong la la hinkho kimanpi ahi. Ahi jongle tuni chan gei hin dipchat tah a lungjang jang a hinkho a kimanpi na song hi. Akho cheh khat hi insung vang kon a hung lhung kit tan ahile. Ipa ka petna, ipa ka jo ding ham. A petna ji jong ka thei e, a jona ji jong ka thei e. Ahi jongle seilou a poimo hi a chu, ahin ka thusim hi neo khat kan sei ro nom a ka hung den ro ahi. Ahinkho thusim neo khat kan sei ro nom, hinkho an manna hi. Ajouvin an sei ro tan apu pa in. Atheng theng a sei ama hi lekha abut pon ahi. Ahivang ka bolna na lekha BA chan ka chaisa ahi. Ipi jeh a ka chaisa ham tile. Insung vang kona, apa te jong anoiya, a u te jong anoiya. Aneopin an vaipoh ding le an vaihopna ding ka vet le. Office lang hen lang ipi lam ipi lam tun lai ja. Chihna lou thepna lou a koiman ima atoh thei lou ahi ti ichan. Ama hi ka bol le le a ichan gei hi. Tuin ka lungnom tante ka ti le tua hi ka kana beh ti ahung kisoh ahi. Ahi jongle, hita jongle, kikap man lang, kimao ta jongle, galhang a thi hi ti taute. Kuki galhang a thi ahi. Ahi jongle, ajepha jouse adip dam lou um pon. Ahepha jouse adip dam lou um pon. Ajep pou pou jouse jong alhisoh lou um pon e, ama chungchang ahi. Ama thi hi, ama hi galhang a thi hita jongle. Mi jouse ahepha jouse hin keini ding khankho nge, keini pul hi ale lou kit in ahi. Ahi jongle ichan geiya ei khoto thei le, ichan geiya ei lungset thei. Pathen in ei koipeh jin, Pathen ka thangvah in ahi e. Tunia kin ibol theina chung uva. Gamsunga, kana area sunga, haosa upa ho henna, hijongle. Angailu uvin, anei anga asen cheh uvin. Sengin na atong uvin ahile. Keini a kon in imacha lethuhna ding kanei pon e. Tunia nei ngailutna u le, nei lungsetna jal uva. Itobang ngailut a nei langa sen puma. Kin nung bolpeh u hi, area haosa ho chunga. Kipa thu kaseiyin ama jalin Pathen kathangvah ahi e. Chutile insung mite jong ahin, insung mite ho jouse hin. Iti hi nei le ngah sen kit uvin, ahi ti hin. Tukum lang hi akoi akoi a dingin, ahol thei, ahol ma dang, sum hol theina aumpoi. Tutung ikin hi sum sang sen na ngan bih bih ahin. Ahivang ngailutna jol a na nei poi ti va. Na ngailutna ho ding in na jou lal pouvin. Kin na sopi uva. Keini jong mai nei huhpi jiuvin. Tunia ankong hin lui ho jouse chunga kipa thu kasei. Nangho jal in Pathen kathangvah kit in ahi e. Tunia chenna kho jol a, hilai hi akingapna hin, ikho langa haosa kihi jongle, hiva hi khochaga akihi. Chen dol le, haosa noiya cheng ihi jiu tan. Tunin itilai kakingapna uva, tui le lon, haosa ten jong anei anga ansen kit uvin, itobang tah hi ankong in luipi kit uvin. Ingailu mong mong uve ti kamudoh na le, amaho jal in kakipah in, amaho jal in Pathen kathangvah kit in ahi e. Thu tamtah sei ding aumin, ahivanga kasei thei pon. Hijongle tunia, ahoi chu hijongle, mi lah a thusei thei jong kahi pon, mi lah a thusei kha jong kahi pon. Kaseina kal lah sei ding tampi um hen lang jongle, iti kah chu hin hisah tan ting, seikhel, seival lam le, Pathen min in kingaidam un. Kan seidohna iti kah chu tante, kakipah e. Amasapen in tuni kanaopa Thangminlun ngailutna jal a hung kalson, gamsunga haosa upa ho ahin, ho lamkai ho, ateng le tuni adeh a kin thempu eilahpeh diu, Reverend Pu Minister pa ahin, Pathen lhacha ho teng le sah le lhanga u le naote ho jouse, amasapen in insung mite ho thakhel in kangailut nau salam kahin bol uvin ahi. Vangset umtah in, vangsetna chung chon chon a vang neilou te akihi jeh in, a program hi pate ho toh kang kihouvin, kan chon u le, tuni hi tarik 22 ahung hi in, khosunga misin hujin na um be kit nei le, dei bangin program jong kipan thei pon, tun jong thusei ding jong kiphat lam a um in, phat hi agei sang lheh tan. Hijongle program hi tuni hi eiho dei bang ahipon, Pathen in eigonpeh e ti lah mei deu hintin, insung mite ho ngailutna le sopipa ngailutna jal a hung ho jousen jong vaigei lheh jongle in ngah ham diuvin Pakai min kan tem uvin ahi. Phat akinoi a tia chu sei ding khat seilou a kimoh chai le jong chu keiho dingin lungna chimna lhasam dingin aumin, hijeh chun hung kikhom mipi hon nin hetthempi diuvin Pakai min kan tem uvin ahi. Kanu Len in asei tan, ka insung u hi, kapa neo aseiyin, mi nung phalal te, mi toh kibang lou te kahiuvin, mi lah a lap thei sot thei jong ka um pouvin, mihem asang hijat lah hin, hitobang lhasam te hi vangsetna ahung lhun le keiho chunga ahung lhung kit na hile, ka gom le ka ngaito ji phat le, ipi vang a jong kinei a, achaina kei kei a tuni program chan gei hi chan gei boi ham ti jong hi, mi hinan akigel dan ahah in, ipi jongle a program kin jouse hi eiho dei hipon, Pathen lemgot dan himai inte tia chu kilah uva tuna hi hung kikhom ho jousen ngailutna neitah in eiup diuvin jong avel vel in kan tem uvin ahi. Ka plan pa jong thuchang khat beh sei le kati ahin, hijongle ama hi nai hi kagel dan a aseidoh theilou ding dinmun a um jeh a hi kisong lou hintin. Kivangse cheh henlang kithi cheh jongle, keiho kigel a hi, keiho hi avangse mong mong kakilah u ahin. Ajeh chu Josang kapa neopan asei bangin, pasal chang khat ahina chungchon a, keiho a dingin jong chapang cha hijongle, gui nei thei le, kakikhaina diu ahin. Hijeh chun tuna hi, jot lang jongle kipa thu jong sei nan tin, ipi jongle, chapang cha hijongle, gam le nam a dinga thi hijongle, insunga dinga khomtho um khat ahi talhonin, tuni hin insung mite hon program khat gong utin. Insunga hin, nampin dui hen lang lha jongle, insunga konin, ama ngailut vetsahna, insung mite hon kin inei diu ahi, tin kang kihoukhom in ahile, anei jong kaum pouvin, cheng khat cheng ni kahin tohkhom uva, tuni Thangminlun athina lha sagi lha gup cheta jongle, tuna hi insunga kona lhahdohna program man ding ti hi, manmo tah hijongle insung mite kin gon ahin, insung mite kang kigon nauva, ajon jong kanun aseina in, gamsunga haosa upa ho ahin, haosate ho ahin, chutengle khonei haosate hon ngailutna jal in eihin kithopi kit un ahile, tuna hi ama kin teu iman thei u ahin. Hichea pan hinlou ho jouse chunga jong keima insung thalheng a ding kahi talhonin ken jong kipa thu kahin sei kit in ahi. Thangminlun hi chapang cha ahi vangin ajo kapun asei in, bolmo neipon, athusim a themkhat kasun in, ama thulou seng thu asapon, kaphona ni ngai le hin hiche tolou mai thei ahin, kalungthim in atheipi bangin, gal hung kipat til hin phatah a kana hil ahin. Kahil vang hin ama hi anikho Pathen ateppi nikho jong lhing hintin, kahilna ho hi ana ngaipon ahile, tuna hi lomlou tah a hilai muna hi ama kin kimang kha hi. Ahi ti ding jeh jong hintin, kasei bangin bolmo neipon, simthei tah ahin. Agari hihen lang, insunga manchah hihen lang, ipi jongle kitup satsat a, kalungthim a jong kakineppi khat ahin. Tuni chan geiya hi kei upa kahipon hijongle, neojo hijongleng, insung lhahsam jeh a chu ima jouse hung kivesuh ahin, kalungthim a kana ngaito ahi. Tukum kum lhun lang le, ima jouse office langa langpi jongle in charge peh ding ti kana gel ahi. Ngaidam uvin lang. Tuni hin kangaito lou lam tah na manei le, kei bol thei hipon. Hin sao sei da tang katin. Kei kahung ding lona pen tah hi kanun asei chung chun ahi. Hin jo kipa thu sei lang le bol thei nan hijongle, tu pat lang hin bol dinga lom ho, ngailut thilpeh ho, kibol doh hen ti chu ahin. Ka u teni ahin, Benu ahin, ka unu ahin, hung kigo uvin lang. Thilpeh phat chun mang ute, thu in tam sei da tang kate. Tuni kipana jal a ti ding ham, sopipa kin gonna dinga kana minphah ho, aban ban cha kana eilahpeh ho hi, insung mite hon jong thilpha neocha cha kabol nom uvin, Thangminlun mel a ana kichin diuvin. Mi jouse bol thei hin hijongle, mi jouse chu kajo lou ding uva, jo khamkham a kahin bol diu hin jong neihet thempi diuvin Pakai min kahin temin ahi. Amasapen hin Thangminlun akitoh kha hin, jingkah hin seipeh kit tadi lang, akitong khai ti thu kaja in, akiladoh naipoi tiuvin. Kalungthim a chu hiche thu chan geiya kila lou chu ahilou ahitai ti vang chu kalungthim a kakingmo in. Uvin a taona kamang uvin, taona kaman vang uvin, kaman vangin kalung hoilang phat phat tai. Hitoh kilhon chun phat sot tah lah louvin aumin, atongkha ala aboipi tamtah um jongle, meichang meilou noiya kalenglut a, amasa kapang atin, sopipa Pu Seipao Sarang ahin, chutengle Pu Letlal Longja, chutengle Pa Houpu Bethlehem Chalai Houpu, amaho chang hin, Amasapen pen a sopipa hi an lah ro va van van a chung kitoh lou hin. Aboncha chu bol ding kiti le bol khel jong um ding ahin, kibol lhing jou lou ding ahin, hijeh chun amasapen teni ti ding tan. Pu Soipao le Pu Letlal Longja lungset tah a langa hung ding kan temin. Pu Soipao ahin, Pu Letlal ahin, chuteng le Pa Houpu Bethlehem. Hung bol langa phat kino thim ahin na. Hung nang pa. Kipa ume. Bol thei sunsun. Ngailutna jal a kibol chu chu ahin. Pa Houpu, Pa Letlal hi hung lou dan ahile kilom in o. Insung miten ola kan bol diu tante. Kipa ume. Hichu hin tin abana tuni kin thempai panpi diu minister pa kapu ahin, chuteng le area pastor pa Pakai mina itinpi din kan tem lhon in ahi. Area pastor pa le tuni minister pa Reverend Pu. Kipa ume, abanin pute, ya pung ding o. Kipa ume. Abanin, along ang kiladoh hin Thingkangphai School muna. Along um pen in pon khu masapen Thingkangphai Housepi Pi Jamhoi. Umai. Ama hi insung mite lhahsamna hin tin kihetsah man lou tan ola bol ding tante. Abanin Thingkangphai a kona Lamka lang china danga hin boipi, amuna boipi. KSO ho, tunum tahiu jongle KSO kana block ho hi. Aboncha vang chu kabol tho pouvin, amuna boipi sese, Gollhang Doukholal ahin, Gollhang Kakai ahin, chuteng le Gollhang Jangkholal, Pa Seikonglen, Pa Kapminlun. Nangho cheng jong lungset tah a malanga hi nahung uva. Iloipau, mina nakichin diuvin hiche pon hi insung miten kanpe nom uvin ahi. Gollhang Doulal ahin, Gollhang Kakai ahin, Gollhang Jangkholal, Pa Seikonglen, chuteng le Pa Kapminlun. Abanin tuni kin a ilhahpiu gamsung lamkai KIC Chandel, KIC Chandel President kiti ahin, aumlou le Vice President pu Sal hung ding a. Kipa ume. Abanin kan area Kuki Chief Association haosa jouse hi, athipa jong chapang hijongle haosa khat ahin, hijongle haosa jousen ngailutna neitah a pan nalah toh lhonin, nabonchauvin thilpeh kapeh nom uvin, boncha dinga hi kajo lou ahi jeh in, tunia haosa lamkai thalheng teni chairman le secretary jong langa hunga hi thil khat neocha cha hijongle, inaopau ngailutna jal a neihin lahpeh diuvin temna kanei lhonin ahi. KCA chairman pa le secretary pa. KCA kan area. Thakhat. Kipa ume. Abanin, Khotol Haosapu, Tuilelon Inpipu, Pa Thangkhoen, aman jong tuchung kin a pan eilahpeh toh lhonin, insung mite hon thilpha kabol nom uvin, nachapa mel, naopa mel a nakichin dingin, chu jeng lah dingin Pakai min kahin temin ahi. Kipa umin, abanin MIK, MIK kiti le kichom seina louvin, keiho insung kiloikhomna, Maokot inkon kiloikhom, lamkai ho, hung. Ulet, koi dang diu ham hung lou vo, MIK mina thusei ti penpen chu. Kipa umin, abanin houbung chairman, Tulpi Jang ahin, Phaisi houbung chairman teni jong ngailut thilpeh kapeh nom uvin, langa hung ding kahin tem uvin ahi. Tulpi Jang houbung chairman pa hung tan, Phaisi houbung chairman. Phaisi houbung chairman pa, tua kisil hi Tulpi Jang a pa hi. Phaisi a pa hi tucha la apang dan le kilomin, ol bol tau tina. Abanin tu chunga Thangminlun kin bolna dinga hin insung mite hon gam le nam a dinga thi hijongle, insunga dinga chapang cha hijongle, poimo toh hilhonin, la sem u te kati uvin, anu le apa in la khat asem in, anjo a Ngainu le Lulu nan sah chu ahitan, abana insung mi phunggol in khat kasem uvin, hiche ho hi artist ho, Pa Lenchung in ima jouse in boltohpeh uva, loite ho toh in sahdohpeh u ahin. Tunin jong lamsao tah in lang hastah jongle, genthei tah a hung vai ahung toh lhonin, insung mite hon sopipa geldohna mina chin diuvin pon kasilpeh nom uvin, artist sese bang langa hung ding dingin Pakai min kahin temin ahi. Pa Lenchung ahin, Pa Pasei ahin, nungah Ngainu, Pa T Boilun. Pon chu sildoh tare. Anu lekha khat kathot nom in, chuchu keiman pe tang kati. Lekha thot pa hi, achom sese, achom jep sese kipia Lulun hi le insung mi ta kipe, letter kipe talou ahi. Kipa ume. Achaina dingin media eipanpi u tuni camera ahilou le video eikappi u Robert, Robert jong ngailut thilpeh kapeh nom uvin. Achaina pen a dingin Tuilelon haosapa hin, chuteng le Tulpi Jang houbung chairman pa le Tuilelon haosapu hung dingdoh dingin Pakai min kahin temin ahi. Thangminlun min a nana chin diuvin, tunin insung mite hon hiche hi kahin peh nom uvin. Hiche Belkang tehse hon chu pemo, va pemo tiu. Kipa ume. Tuni thilpeh, jo khamkham a thilpeh kahin bolnau chan chu hin tin, tamtah kabol nom uvin, kasei bangin, neilou te, ngahlou te kihin. Adeh in lasa ho jong hi insung mi ngen jeng ahiuvin. Ngailutna jal a hichan gei pan ahin lah u ahin, tuna kibol jong hi makham jong chu hipon, hijongle akibol jouse hi, inaopau, isoipau ngailutna jal a, ama mitchang a nachin ding tah vang kibol ahin, chu jong nakihet them diu hin tin, adang dang gamsunga haosa upa lamkai, haolhacha bol dinga lom lom tamtah jong um maithei intin, akibol lhinglou ho jouse jong Pakai mina kingaidam diuvin temna kanei in ahi. Phat kanlah na hi asot thim tan, mihem hina seikhel, seival lam khat le kingaidam utin, tunia kin phat kahin lahna chan chu tante, kakipah e. Phat ban in chalou tin houbung te phat ding ahin, houbung te phatna, Lamtolpi Jang le Phaisi, amahon kipa thu seinau henlang bol nom teu bol me Pakaiyin phat peute. Kipa me, tunia hung kalsong ho jouse chunga nachung chunga kipa thu kahin seiyin, bonin jana salam kahin pen e. Mopohna a hitabanga nahung lhatkhompi na hi kamu teng le kakipah in, athipa jong lungnom intin, kipah inte ti kakinem in e. Abana houbung langa hin ama hi tunia kisei lou le, eidin petpet na hi adang hi kidinna ding umtalou ding ahin. Inaopau, isopipau hi, ajou anu le apa ahin sei tan. Asei ha behseh ahile, vo dinga kagot le ama kangap del thim jeh a chu kana vo lou ahin. Vo ding jong amu man pon. Hiche hung bui kon ahin, maicham abel in. Lu nai thei le nang hi achom a kither o tan tin ka kither o sa le. Kei sangin in na lhun masa jiji in. Asei jong um tapon hiche phat chun. Ahile, gal langa bol kichen hung kin in. Lun in a um ding mong mong ahile. Kile dan ho, themkhat gajil kit in kati le, angai hih ati kit in. Ahile kiha sei be kit le chun, kiboi kit dei ta jeh chun kasei kit tapon, hijongle tunin eidalhah phat in, sei ding um tapon, keini a hi kichaina hi kit tan. Akichaina chun chuna tunin, houbung mite in, ama hi kangailu mama jing uvin, houbung lang hihen lang mei lang hijongle, avah jouse ama hi kimang ahin, sei jong angai in, asol nom in, alunglam ahin, mei lang ti lang ho ahin. Atha asun jeh in, thalang a ding kiti teng le chun, khohsa lou mi ahi jeh chun, ama na kisunna in, hitabang ana um kha jeh in, aboi lheh in hijongle, tuna ilimkhom nauva, ama jong kipah inte ti hi kakinem mama jing in, hijeh chun tunin houbung mite lang ahung hi phat in, keiho jong, phat kavet nau ahile, anai thu tultul ding ahile, atou ho ding kangaito kit ahile, hahsa kasa uvin, ading jong na um uvin, atou na um uvin le, kiphatlam jong tamtah kanei uvin, hijeh chun agomgomna kahung kimanchah ding hitan tin, Phaisi le chi Bethlehem, ama hi, lhachanna tonga um kahi jeh chun mopohna kei ngansi u ahin, thusei dinga. Ahipi jongle tunia ngailutna jal a, houbung mite in nu le pa ahin, ngailut thilpeh kiti nang la chun ngai behseh ahin. Houbung miten kangailu uve ti avetsahna a, lithehna thei, pon cha jongle, houbung miten kape nom uvin. Hijeh chun, amahon jong aneo alen tilou hela, houbung ngailutna jal le, chate sopite ngailutna jal a, Pakai mina achin dinga, thilpeh ding neocha cha kahin got u ahin, hiche kahin gotna chunga amasapen in Phaisi houbung hung masan tin, akhoa pan u tiuvin. Akhoa chu gamla behseh in akhoa kisem le mi jong japha lou ding ahin. Tunin Phaisi houbung mite ban le, Bethlehem houbung mite hung hin tin, chuteng le nute chun pe ta le, Bethlehem nute jong ape u tam. Ape lou le amaho chu gotsa ding ana um uvin lang. Jou teng le OPYD te jong ape ding ama le chong chu gotsa ding um uvin lang, hiti chu gasei doh hen lang. Phat akino ta jeh in sao tah sei ding akinom in hijongle phat atoh talou jeh in, tuin Phaisi houbung te, kou te le, anu teni hung dung deuh pi no. Le tal chin hung pi na na. Na khu na mim ji sei le chu. OPYD te, nu te. Hai, kipa me tun nang kitong ho chu agom gom a kitong ahi jeh chun, api dan jong chu nahet lou mai thei ahin, OPYD te hin, nu lang, nu te lang OLDD ahin, chu chu jouse chu anpe nauva, kihethem soh kei ti, ti chu gasei doh hen lang, kei phat ichan chu tante le. Phat banin chal kit u tin, vahchoi la khat umin, Bethlehem OPYD te Pakai minin vahchoi la sa dingin phat te kilu ding kan kou tauvin ahi. Phat ban chal kit u tin, houlimna khat um kit in, General OPCC houbung mite, gamsung mite in, pi nom, sei nom neu le Pakai min in phat peu te. Tuna kikhom jouse, gamsung kivaipun dol in OPCC thakhel in nabonchauvin salam kahin peuvin ahi. Tuna ding ding jong kahipon, hijongle, i gamsung u boi jeh in, lamkai ho anglha dinga kilom ho anglha theilou jeh a chu, tohkhompi hon, panilan tia chu kahung ding ahin, tunia anglha Lulun James le Pa Hekhup jong alah thei in hijongle amani khulanga khu tucha aboi tai a chu kei kahin lah ding hitan tin, chule adang General langa kiging jongle nan jui diuva, kahin phondoh nom ahin, hichun, tuni, Lulun, Thangminlun, ama hinkho lemna, atile mihem a dingin, chapang lai ti jongle a u laitah, ahiloule gollhang, nungah laitah, akhandon laitah, ahiloule nu papi ti jongle papi nom laitah ti ho hi, in um pen laitah hin. Hichun hinkho hi eihon, ilheh jongle isem theilou, itukuh theilou, ahitai hichun pel theilou. Aman tuni hiche anchanna chunga gamsung in jong thuboi laboi in ahina bangin jong kipa thusei jong, thuseina le ahilou kalsonna kimutona aumpon hijongle khamkham in keihon jong hichan gei kangailu uve ti vetsahna in ponsil khat le sum 4000 kahin gong uvin chu kani, hung dingdoh intin, hichu gamsunga toh thei chan, kan toh thei chan chu tante. Tinin lhamon lungmon na pi hin ha. Keima phat chu chan chu tante. Amasapenin, tuna kikhom Late Gollhang Thangminlun Haokip katohkhompiu ahin, General OPYD ten. Ama hi camera in charge a kaman u ahin, property in charge jong ahin, boina jouse, kin jouse ama hi fel tah a kana man u mi khat chu ana hin. Tunin eidalha uvin ahile, lunghempi ding atohkhompi chang kahung jou tapouvin. Insung miten neingaithem uvin lang gamla go boi jeh hin tin. Ipi hile, tukal lah in chun kihoukhomna neo neo kahin nei uvin ahile, iloipau, itohkhompi pau hi, kipa, ingailutnau vetsahna jan thim khat beh peute ti chu kahung kihoulhah nau hin tin. Chule, General OPYD ten, tu chunga thil khat beh panlah ding kati jeh uvin chun ama hi cameraman a kana man u ahi toh lhonin, tunia kimang camera hi, keihon General OPYD ten kapeh diu ahin, chang chu neihung sanpeh diu hin tin ipi hile, kani in hiche hi, atohkhompi loi changin ama mel a kahin peh u hi neisanpeh diuvin kahin teme. Hiche hi envelope hi asunga ijat hung kihepon hijongle General OPYD te mina neilahpeh ding. Chule tunia camera in charge a videography a hung kalsong ho, hiche neihung sanpeh uva lungset tah in. Hilai kahin jih hi. To videography or photography of 22/12/2023. Lulun ngailutna jal a hichanpi tomngai tah a nahung panpeh u kakipah uve ti Pathen in phatthei naboh jing tauhen. Achomlam tah kahin jih in lang neingaithem uvin. Hichan chu tante keiho General OPYD te phat mun. Phat ban che kit utin, tuhin houlimna khat um kit ding ahin, Khotul Haosapu, Tuilelun Haosate, Pakai minin thumang ding ikou tauvin ahi. Kan sot sei lou ding ahin. Ahile ka kiginchat lou a kan tam sei kha, kan sot sei kha jongle neina ngaidam diu ahin. Tuni hi tarik 12, lha 12, December tarik 22 ni hi suhmil thei lou nikho in um tan, adeh deh in kei dingin. Kilom mo tah in jan nitah, jan nilhah chun kaloipa kum 50 ving veng kakiloipi pa hin eidalha in. Hichung program jong chu hi ahilou thei, hichung program ahilou thei lou jeh in. Ahi ti jeh in atarik ho hi ilung uva hi remembrance, isuhmil theina lou diu nikho khat ahi ti chu kasei nom in. Kangailut pa le ahin, chule kanu hoi ahin. Kalungdon teng le akoma katou jin, kakipa teng le akoma katou, amani ahung ji hon in. Tuhin nao in adalhahna chung hon ahin. Ipi hijongle hin sei tadi leng, ilamkai u kanunga tou ho ahin, kahaosat chen khompi ahin. Chule society sunga lamkai ho khat le ni jong umin. Khatvei ni sot louvin, haosa hon jong dekhom kanei uvin, kihahselna hoitah khat kanei uvin. Kichat ning tho kasei ahipoi. Matuma pang ahin ama hi. Golhang khangdong cha ahin. Kakimu teng le kei adang kasei pon, ji nei lou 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 ti kana sei jeh in. Ama in nuisat jeh in. Anat lou thei hilou ahin. Ti jong jongle. Hiva kaseina ba chu nei le. Eihon paocham toh asei hoi le, tah chapa ti chu sei hoi. Ama thotum masa pang ahin. Nungate hon jong khatvei a haosa lamkai te ho le lamkai te ho dang dang ho toh kakihouna uva hin, keihon jong ga te a hi kihouna kanei u ahin. Oi Pu Khupmang thu khat asei in, meithal mei manchah tamtah umin. Ami umlou chu vana pat ahung khel ham atin kana kasah ahi. Pasal ho hin igam u ivet uva ahile, thinglhang in phaicham umin, nom tahtah umin. Nangho pan naha lah lou uva le, mo nasah i dalhah thei diu ahin. Tunin Thangminlun hin matum a pangin ache tan. Gollhang ho tah chapa tah napan lou uva le, kasei hi vui lung ding ahi. Leiset a hin lamkai bei akihing thei poi, houbung sung hen lang, kivaipohna kho sung hen lang, inam sung u jongle. Leikhal a jong hon aboh khat, aluboh khat chu umin. Ama nung khu akijui ja, akifill up uva ahile, mihem kivaipohna chu khangtou ahin. Ikam a mo seisai thei lou ahi ti jong chu, tuni a thipa geldoh toh goma kahin sei hin tin. Mihem kihi in, thu katam sei nom in, sei sei leng, tamtah kasei doh ding ahin. Tuna chua la bol lah hin, Homtho Laigilga pasal chang khat seh, Phunggul Homtho kanao Thangminlun, chun le jo lolhin nakou kouve, hiche hi nakiba jing hon ding ahin, hijongle min sei le na nasah cheh cheh hon ding, nangmani nakigeldoh hon ahi. Iti sei dam, natai sumil na teitei. Sumil nakiti lai sei chu nageldoh hon ding ahi. Hichun ahithei ahile, hiche hin kingaikham hon in lang, achena nung, alhahna nung namu hon a jongle, hiti lunglenna nei behseh hih un ti chu keima nachapa in encouragement kahin bolna chang chun kasei het ngaidam u kakipah e. Aphat ban in che kit u tin, houlimna mama hung hi ding ahin, KCA, amaho chu phat kilo dingin Pakai min kahin kou uvin ahi. Amasapen pen in tunia um talou, Gollhang Thangminlun eidalhahna chung uva, anu apa, a insung mite ho, lunghempi lhamonsah dinga hung kalsong a, lamkai ho hin, nunao chapang hiuvin, nabonchau chunga, kan area haosa ho thakhel in, kipa thu kahin sei masapen in ahi. Kasei ding ho hi kahin letol ding ti. Hijeh chun phat ni akino tan, agei tan, akile ding jong um ding jeh u chun. Hijeh chun haosa ho hin anukhah pen a bol dinga kagel u. Hijeh chun kahin masatsah ding ahin. Hijeh chun tunia aum talou Gollhang Thangminlun, gollhang hangsan tah a nam a dinga ahinna, athisan topa hi ngailutna, ponkhuna kahin nei diu, anu le apan jong ama mel a amu thei dinga, akichin hon dinga, pon khat khat kahin silpeh diu. Hichu ken hin bolpeh tang kating, hiche phat laiya chu kahin chaichai u le, haosa ho jouse, akiging jousen, pon khat cheh a Gollhang Thangminlun khuna, ngailutna, tumpon kahin bol diu va hin, va ki tinggui ti dam, chua hin bang jeng utin, anu chunga ga koi koi jong nongkai intin, hichun amasa phot in, hichu hin bol uving kating, hiche haosa hon ahin bol lai hin, chomcha khat houlimna kahin nei ding, akichai le kahin chai le ding ahi. Thangminlun mel a, na ka khuna vai ji. Ban la ding peh peh o. Hiche hi Thangminlun mel a namu dinga haosan kan silpeh nahiuve. Le, ding o. Hichu kan area haosan, anu apa hin, ama ahin, kangailut nau, kahin vetsah nau hitan tin. Chutoh kilhonin tun haosa ho, gollhang Thangminlun, Tumpun, khu nom chen, akiging chen hin, hiche lai hin, hung kijot uvin lang, hin bol leu chun phante, hiche kah chu ken houlimna kahin nei ding hinte. Tuna minister pa ahin, chule alam alam a lamkai ho, CSO ho jouse jong kangailut nau salam kahin pe uve. Hiche chungchang thu ahin, tarik 28 nia, ichapau inaopau, anam a dinga ahinna pepa, Siroujang a, melmate in atohkha a um lai hin, ahung kipohdoh jong hin kalung u akhamin, kan area haosa hin kihoukhomna kanei jing uvin. Hijeh chun kagelkhom uvin, hiche langa hin poh ding ti jong aumin. Khulanga thingkangphai a kikoi lai chun, apetpet in, nam a dinga thi ahijeh chun, eihon langa ikipohdoh uva ivui leu le, khonung tengle ipi ti ding ham. Sang chun, ahithei le, khoa pen in hilanga hin poh jongle, mipi hin inop diu, dei banga khulang ilhut man talou ding jeh u chun, thingkangphai a pat in podoh tauvin tia, KSO lamkai ho toh chun kihouna kinei a, amaho chun kipohdoh sah ahi, bolkhel ahi jongle, insung mite ho ngaidam kahin thum uve. Hichu athipa chungchanga athi lai thu themchat chu kahin sei ahin, tunin sopite ho, apan anun la abolin, insung mite hon jong abolin, kilhasetna lang ana hin. Chapa chang khat, Teson asei chu chekon barpi go, ti tobanga, athi kon, aman kon lana, chapa khat anei hon chu, ahin hon ding mong ahi, ahinla, ikipapi diu ahi, eiho vangin. Amani jong akipapi ding kadei in ahi. Anu sunga peng thei, mihem hi nang gancha hi neipi jongle, athi dinga peng soh kei ahive. Thi hijongle, tunia thipa hi, Kuki Zo chapa chanu, aum laisea amin lhon hi mang talou ding ahi. Hiche kipapi diu ahi. Mi tamtah athin, chomkhat joule kisumil ding ahitai. Lhakhat lhani akilunghempin, ahinla asot poi. Amaho vang, Kuki nampi, Kuki Zo nampi a dinga, idam laiseuva, ama min jong hi jao jing ding ahi jeh chun, ikithangatpi joh diu ahi. Lhasetna inei lou diu ahi. Ichapau athi, chapa khela inei diu Pathen aume. Pathen a kingai ute, ti chu nu le pa koma kahin seinom ahi. Chule, tuna akin loupi tah a ibol pau hi, Lamka langa hung kibol jou hita jongle, gamkai khat hina, nu le pan ahin bolna ahi, haosa ho jong hin akigel khom kit a, hichea hin mo vet thei poi. Ahithei le haosa hon jong kosa hangtang bol tei ding ti chu kana gel uvin. Hiche bang chun, kisei hih jongle, amahon ahet le phatan, ahung kibol tan, hia chu haosa ho jousen ngailutna a, pasal hangsan khat, gollhang hangsan khat ahina a, hung kibol ahi. Hia hin, ama hi, tunin a upa Thenkhulal in, tukum a hi haoset kapeh ding ahitai ati. Hiva ahoulimna a chun. Hijongle phaisite hi, phaisite chapa hi, haosa chapa khat. Hiche Meitei gal a athisan atoh hi, haosa jousen jong kithangatna kanei uvin, haosa kahe ti jousen jong, hiche a kona hi ipi ham igel diu. Igol uvin, acha anao toh tale, eihon ipi itoh diu ham. Hiche hi gel u hitin kingaito ute ti chu, haosa koma kahin tem nom ahi. Hiche chung chon in, Hitobang Meitei gal a koitobang vangsetna hamsetna sora tantin, asoh a jongle, tunia haosa hon, Kaniaria gollhang Thangminlun chunga ibol bangbang uva hi, abana jong iche jing diu. Hiche ding chun Pathen in phatthei eiboh uvin tin, ithaset lou diu. Hiche toh kilhona chu nam sunga, gam sunga, gollhang ho, nupi, nungah, upa, gal neite ahi jeh uvin, hichea kona thasetna inei lou diu. Koitobang ahinna vangsetpi a toh um ahile, haosa hon pan kila jing ding ahi, ti jong chu kahin seinom in, Kaniaria kah dia kasei jeh jong le lenpin ana lauvin atin. Hichu ahin, hichun phat akino dungjuijin, Ngamlen ahin, anu le apa Lhingkhoi ahin, chule insung mite ho, thomhao pou te. Nani thehna dinga hi keihon jong jo chana akikhom u ahin, nalhiu kang theh u ahin, midang hiti hin akibol poi. Hiche hi geldoh utin, lhasetna sangin, nani a kona mi tamtah gamsunga mihon lungletna anei a, gal a kona machalna inei jing theina diuvin panjo an lhon in ti katem nomin, ahi din, ahung thi a, ahung kipoh ni ding hin, hetsah ding hi kan nunglah hi, kan haipangin. Hetsah ding hi kakisong pouvin, ajeh chu chapa chang khat seh anei u. Ahijeh chun, amani koma chea chu kaseidoh ding chu, thi tobanga kigel ahi. Ahivanga lou theilou ahijeh chun, kacheuvin advisor la kanei pau hin, apatdoh a hiche insunga hi. Aseile, anu hin, keiho joh eilhamon u, kakipah lheh jengin ahi. Mihem hinkho hiche ahibouve. Hichun, anu chunga jong atumbeh in kipa thu kaseiyin, apa chunga jong kipa thu kasei. Hichun phat ahung sot tan tin, nei ngaithem uvin lang, tunia chomlam tah a kang houlimna hichan hin tin, seikhel, seival, alhinglel tamtah um in tin, aum ahile. Chu jouse chu nakoma ngaidam kahin thum e, kipah e. Phat ban in chal kit u tin, tua hi vahchoila artist ho a kona la ngai tah i ngai kit diu ahin, aphat mantam tah teu kilo dingin artist ho Pakai min phat peu te. Gam le nam dinga che masa von choi, nampi zalen ding na lungtup cheng ho, mol kho so jou louva, thong nu nei siu hi, na lai jon ngai cheng in, nel jou na vingem. Pu le pa khang kho a, khong bang kingaina, o sa lut von choi, ting mo le phi ta, na phung ko le va khai, o mi ngai cheng in, pu pa khan kho hoi a, solang vang ta vingem. Khai gol kingaina, ka sa ting lhun na, sun tin jan tin in, sa mang sa mo in, nang ngai ka vang mo vin, lon li tui bang a lo, pasal hangsan von choi, ka ki-atpi ve. Pu le pa khang kho a, khong bang kingaina, o sa lut von choi, Sopipa khankho hoiya, solang vang ta vingem. I gam le i nam khankho ding gelna, janggam melmate palbang na nangin, na phung gol le laiso chengthong nusin, na long le na thisan na pedoh ta. Pu le pa khankho a, khong bang kingaina, o salut von choi, ding mo le bita, na phung gol le vahkhai, umi nei chengin, upa khankho hoiya, solang vang ta vingem. Phung gol thim thu bou, kilen lou laiya, o ka phun lun ma, ding mo le bita, na khai gol lai jonte, i chi jai lai, donghan lungsung melin, ka hin jem uve. Pu le pa khankho a, khong bang kingaina, o salut von choi, ding mo le bita, na phung gol le vahkhai, umi nei chengin, upa khankho hoiya, solang vang ta vingem. Upa khankho hoiya, solang vang ta vingem. Pathen in i kilhamon na diuvin phattheiboh peh tauhen, kipah uve. Phat banin chal kit u tin, tua hi houlimna khat hung kit ding ahi. KIC hin tin, aban le kaksa ho hung hi ding ahi. Tuin KIC te phat mun kilu dingin Pakai min phat peuvin ahi. Jaum tah, monpi um tah, gollhang hangsan pasalpha umtalou Thangminlun Haokip, Kuki Inpi Chandel minin kajana salam kahin bol uve. Chule Phaisi Haosapu Pu Ngamkholet le Pi Lingkhoi Haokip, mihem hinkho hi Pathen in atepsa umin, athi sohkei ding ahiuvin. Nangni chapa, haosate chapa, tuchung gal a haosate chapa lah a athi masapen ahi ding jong katahsan thim e. Maron a chatvei jeh a lamkah lah a thi sangin, tunin nangni chapa in igamsung u, inamsung uva dinga ahinkho phal hi, thi cheh jongle thi pha hi, monpi aume, kahin pahcha hon e, chapa pasal hangsan khat nanei hon hi. Tunin athina mun jong isei tauvin, hiche lai muna khu athisan aphal ahin, gal jong hiche lai khun adingin, aban ahung chalbe tapon. Tunia ahinkho phal masa hon ahinkho phal ahitan, adang jouse tuna hiche lai kikhom ho jousen phat masa a, athisan hin phal a, ahinkho hin phal a, thina in atoh hijongle, gal a hin ating, hin apang ho, kalsonna nung hi iti ijop ding ham ti hi tunia eiho jouse mopohna ahi ti kasei nom e. Ipanna ding um soh kei e, tehse jong apanna ding umin, mipa jong apanna ding umin, minu jong apanna ding umin, nungah jong apanna ding umin, gollhang jong apanna ding umin, chate chapang ho jong apanna ding umin, hou lamkai ho jong apanna ding umin, ipanna ding um soh kei in, hijeh chun igal u hi ingaito sang uva hung sao dingin kigel u hitin, chesot ding ahi tin kigel u hitin. Phat chomkhat hi khuthe thua kichai le ding vang gel pou te, chim jong chim vah pou te, asao ding ahi tin gel u hitin. Akhoh le hinkho bana che lhin lai ding ahi, eiho jong ithi nalai diu ahi. Khonunga icha, itu ichau, inam u adinna dinga chu, eiho jong thingap chai pan ilah diu ngai nalai nahi. Tunin Kuki Inpi Chandel hina Vice President hinan kahung dingdoh in, kavon hi kilom poi. Loite ho, ilang mi hon ihet them ding ahin, mun chom mi ahung khah vai le, itia jin toh kapuma ding nahim ti diu hi. Gal jeh a kavon kakhel thei lou hi. Kachapa ji neina jong hitai kadin. Thiuva kachena jong hitai kadin ahin. Aphat in apotan. Hijeh chun nei ngaithem uvin lang. Tunin itoh diu, ibol diu hi, kipana nikho ahipoi. Tuni hi lhaset ni, lunghem ni ahinlah, phatecha a pasal hangsan khat in pan alahna, kalsonna nung ho chu tunia hi anung thu isei uva, kin le dong ibol u ahin, abana jong hi thi teitei ding tina ahipoi. Apang ho, amihem ho jouse hi kigot soh kei angai ti chu Kuki Inpi Chandel langa kon kasei nom in ahi. Meithal aginai le amun lang idel diu ahin, meithal aginai le gungal lang del i um talou diu ahi ti kasei nom e. Chonpur langa khun meithal aginai le aphei del uve. Tumasang sea ibol u vang hi lungset tah in tunia pat in ichapau, tuna along tohpa, ahinkho tohpa kalson hi, eihon jong hiche nung hi, eiho jong ikihan lah uva, hitobang hi pan ilah diu ahi ti chu tunin Silai mun a miho jouse katem nom in ahi. Ipanna diu tampi aume. Ajon kasei tan, achom cheh a ipanna diu aumin, nang panna diu chu nang nakihet in ahi. Napanna dinga panglou a kilep lele, kilep lele ho vang chu lungset tah in hichu bol tapou te. Chandel hi inei jouse uva, anu nao chapang a, thingkeh nin, thingkeh heicha nin, 93 laiya Doctor Lunkim in, champong nin champong, heicha nin heicha, meithal nin meithal ati banga chu ipanna ding lom cheh ahi, tuna pang ding nangho jouse katem uvin ahi. Akhuti lou ahile tuna ilhadoh pau, ichapau lungdam lou ding ahi. Hichun, tunin, phat nung sot tan seisao da tang kating. Pachat umtah, munpi umtah, pasal pha, pasal hangsan khat akalsonna nung tunia hi eihon anung ilhep u ahin, ilungthim uva hiche hi sumil pou te. Chule, 1917, 19 sung gal a Kuki War of Independence a chun, thusim kisunna hin haosate cha, haosapa tin akisun in, tu chunga thipa jong hi, kum 100 jou hijongle haosate, phaisi te, phaisi haosate chapa tia kisun ding ahin, athusim hi mang talou ding ahi. Asei masa in sei bang chun mi tamtah hi athin ahinkho thusim kisei talou ding ahin, ahin tunia thipa ja umtah, munpi umtah, pasal hangsan, gollhang Thangminlun thusim vang hi um jing ding ahi. Chule, Kuki Inpi Chandel in jong phat chomkhat jou le tarik 29 lang le hin kin gon tohgon khat akinei in. Tunin achet chai in kisei jongle phat dungjuiyin kichat tou hitin, thusim a jong, chule ipi lo ding ham, chule mabana ikalsonnau, namsung kalsonna ho hi, ichan gei ison uvam, ipi ti ding ham, ache masa ho, athisan hin phal a, ahinkho hin phal ho, idinmun iti ding ham ti ho hi, akigel gel jingin, Kuki Inpi Manipur lang toh kihoutona dungjuiyin, akigel gel jingin, akisimil poi. Hichun tunin, pasal gollhang thahat lai, nungah thahat lai, mipa thahat lai, minu thahat lai, lunggel thei nei jouse, ilungthim uva kigonna nei soh kei u hitin, ikalsonna diu lampi hi sao ding ahin, ikimaitopi teu hi, kichat ding jong ahipoi, noise ding vang ahipoi. Ipanna ding lom a ipan lou ahile, nang napanna ding muna napan lou ahile vang ding ahi. Kei kapanna ding muna kapan lou ahile, kei panmun vang ding ahi ti hi kigel soh kei utin tunin, hiche lai muna um ho hijongle, umlou ho hijongle, min hin bol nante ti lungthim hi, tuni a nikho a konin pasal hangsan ichapau hinkho thusim a konin eiho jong kihan lau tin, pan phaten lau te, seikhel lam le kingaidam u te, hichan chu tante. KIC lamkaipa Pathen in athah than malsom hen lang, phat banin kaksate Pakai min phat peu te. Kipa umin tuni nikhon keiho jong program committee hon phat kahin thum u le phat neihin peuvin, nangho chunga jong avelin kipa thu kahin phong e. Chule tunia kaksa keihon phat kahin lah lo nau hi thil dang jong ahipon. Kagolpau Thangminlun hi tunia um talou. Thangminlun hi keiho dinga kaksa Kani Area Games and Sports a dinga ka executive chankhompiu, Information Secretary le Media a dinga ama hi keiho mi ahin. Tuni nikhoa aman eidalhahna chung uva hin keihon jong kahomtho uvin, kalunghempi uvin, ka-it uvin. Hiche chun pi le pu in tuni nikhoa pat a ama mel a akichin jing dingin thilpeh kapeh nom uvin, chuchu executive hon hin chai uvin lang hilanga hin. Pi le pu nangni jong neihung dinpeh un lang hiche thilpeh hi neihung kisanpeh leu chun kipa um inte. Vanlang tun houlimna achaina dingin MIK Pakai minin phat teu ho kilu dingin amaho chu ikou tauvin ahi. Achaina jong hitan, kei bana hi asei ding dang jong um tale kilom hin themkhat khu kahung melop ding tam kati thim hitan. Hijongle achomna thei chana sei chu, Lamka lang thusei le aban bana mu nom ding ahi ti khat um in. Hiche kinepna chu kahin suhchom tei ding tin. Tuni ka ngailut umtah Thangminlun chungchanga hung kalsonga akina hung kimangcha, ama ngailutna jal a panmun hin lai jouse, alen aneo, anidol, agangdol, apudol, ahinkodol, asopi, aheng akom, a area ahaosa, agamkai jouse, anam chankhompi jouse chunga ka ngailutna salam kahin pe. Tunia iseidoh nom pen tah u hi adang ahipon. Ijat jongle phat kamu dungjuiyin, insunga hi khenkho jal a kiseiletna ahipon. Ihina, ipanmun Pathen pan talent eipeh dungjuiya chu custom and journalism, Haokip pumpi kati poi, ikhang u Pu Songthoa pasal journalist hoilai gei tam, khang ijat lhing tam, hoilai a ipi kibol doh am, molkho lai na gei tam ti ho, ha het thim chu kahi. Abana, Thangminlun hi, Kuki ten kiseisah le tulai tah a, thi phat hilou a, kati gol lui asi. A-ong mong mong pon, thi phat mong mong aum pon ahi, Kuki ho kiseisah le. Hiche bang chun, a insung min, akineppiu, anungla chun artist hon la asana chu imu soh kei uvin, athusim chu ahomtho dan u khulang peh gin ahi. Ache jong kisim jou pon ahi. Hiche, hitobang degree khop sena chu angailut uva, ahol u, akivanghulna jouse u toh kitoh mong mong lou beh, khulang peh gei khat a lhung ahi. Ajeh inem itile, pat mi jousen program akigon soh kei nan, a program gon hi ama ma sa a program akigon lha soh kei in, keiu insunga dinga jong hi Thangminlun hi, hoilam khat a dia kihol tah a program khat kagon u ahi. Hichu chu alhun lou jeh chu, aha, kati u ahi. As, ti lou jong chu kibang lou ahi. Hitobang gol a chu, Thangminlun hi, keiho hin, son le pah ahung pen a pansa hi kakineppi dan chu, son le pah ne hen lang, khuti hen lang, khat hen ti chu tamtah plan um ahi. Hiche jouse toh kigot toh a dinga chu Pathen in eigonpeh lou dan u ahi. Ajeh inem itile, mihem in thil tamtah gong jongle Pathen in hiti henta thutanna agonsah man ahi. Hitobang gol a chu ama hi 1917, 18, 19 British War a gal laitah a Pu Pache le Pu Tintong, Pu Song, Phungsong te nu sunga, a Pu Laijang pa, Pu Tintong le, a penna a Phunggol chan Peter Sing nu sunga, Maokot te, Singdun nu sunga ka Pu Thanglu. Hichan geiya command to a British toh fighting che a, thina chan gei tua ana kipelo ho nung chu ana jui dan ahi. Hia chu i gel gel le, Pu Tintong nung, Pu Pache nung, Pu Thanglu nung hi a jui dan ahi. Keiho kihisah ma chu, jine lang kha ten kha ten kha, khulang pe ki khu, ka kisim dan ahi. Hicho chu Pathen pan i lai tel lu dan ahi tai. Hia chu Kanahong area nam tuni na sungin kin bol jong le, a ngailut chang ho jousen, ta chapa, Kuki chapa atina hi amolso tai. Athisan in, tua Kana area, Chandel area chief son asei, kalungthim a chu, aman thisan alunna la, kalval hi an, Meitei hon an mo lu pon ahi. Hiva kipedoh chu, Pu Thangminlun. Keiho in ding jong kithangpit um ta ahi. Ajeh inem itile, Thangminlun le agolpa hi, Thangminlun vang vang hi, kaya va hi, keiho hin insung command langa ra hi, Southern Command langa kilheng doh hung kati uve, ama hi, nampi command langa hi, Kana area ana hi dan ahi. Bel ana kai men ahi. Abel kai dungjuia kipedoh. Kipedoh kiti pa hi ana jil dan ahi. Hichea kipedoh dungjuia chu dinmun ala ahin. Hichea dinmun la dungjuia pachanna kinei hi. Keiho insunga hin dammo themthem thi hen lang te, thi hen lang hile. Adang um pon. A keiho hin, keiho area a chang eng lo a kalo kam diu hin, kalo diu ahin. Ahivang na Thangminlun hi nam sunga amin hi bei talou ding. Apu Pache le, apu Tintong le, apu Thanglu banga amin hi kisumang lou ding. Min loupi tah nam gal hangsan a kithang deh tah ahi. Hijeh chun ka nam sung, ka insung lele tu ba, ka nai dinga kithanghetpi um tah ahi, asohdoh tah ahi. Hijeh chun tunia hung jouse hi, kei dinga ka sopi ka naopa ka homtho tah hijeng jongle, ka phunggo chanpi ka inko ka louko hijongle, i nam pumpi diuva panmun ala ahi, nangho dinga hilang gam a dinga thisan soloi la active khat, active member ahitai ti hi, tunia ka nai area hon aphondoh. Ka jan, hijeh chun ka Pathen ka thangvah ahi. Hichan chu hintin, ngailu dol a isei nom lou tamtah hintin, homtho dol a isei dol lou tamtah hintin, la kibol bol jong la, la kichim lou ding ahi. Thu kisei chim lou ding ahi. Hijongle, tuni dinmun uva, alung achan khompi khat jong aum nalai in. Hicho hi, keiho, ka inko pau, ka nao pau, Thangminlun keiho hi pon, hiva alung achan khompi se chang le, anam achan khompi chang se dinga, kinempi tah ahin le, amin che dan ho hi Pathen in, hilang langa, lemgot agot ahitai, alaitan ahitai tia ka lah u ahi. Hijeh chun ama le le hi dinmun ala ahipon, i nampi ka nai area pumpi jouse le. Tuna angailut, artist lam lang, ipi ipi lam lang, anu apa jongle, ka nu le ka pan jong, na gel hon toh kitoh a chu, i gel toh sele, kidang i sao thu hin, Bible chang, ho khung amin Bible chang subul hin ati ma le, nangni da hi, Pathen in achapa chang khat chu, vannoi din ape e ati dan ma le. Nangni da nachapa chang khat chu nampi da nape ro nai ta le. Hichu chu ahi. Hia chu nangni kinepna dang hi behseh lou dan a Pathen lai te. Hia chu anam chan khompi keu tu, aphunggol chan khompi jong, chukit le keu tel sing la alhum pen na, Maokot te Singlun nu sung dia jong, kineppi um tah ka thisan u hin, gam le nam a dingin, dinmun ka la khom uve ka nai area toh kati hi, ka phondoh nom ahi. Hijeh chun u le nao, ipi jongle, leiset chunga thi dan kibang lou ahin, gollui thisim a isei le, akidang dang kiseidoh cheh cheh, kiseidoh cheh cheh, akhoh cheh cheh kiseidoh ahin. Ahivanga tulang sa la dinga chu kisei kit le, ana saloi langa kiti ahin. Ana saloi langa dinga kipedoh lah chu, keiho jong hin, kei le ka insung miten jong panmun ka lah u ahi. Chule ka nu le ka pan jong, achapa chang khat, amani ding le le akigel hon pon, nampi dinga Pathen laitan ahitai ti hi, achaina lama ka sei hinte. Ipi jongle seikhel jong tamtah um ding hi, akisei sao le, akisei be kit le, ajongle lhisun lang kiseidoh thei, kipana lang kiseidoh thei ahin. Tunia hi kipa um tah jong seidoh thei, lhaset um tah jong seidoh thei. Hijeng jongle, tunia MIK lamkai ho, aumchang um le pon chun choi uvin lang. Keiho Singlun nu sung Khaigate kiloikhom hon, 1889 kuma kakiloikhom nau hung kipan a pat tu tokah vaihom vaipo hon pon khat ahin pouvin, hichu Thangminlun hi keiho jong panmun kala uve, kakipapi uve, ti vetsahnan. Hiva hin hung bang leu chun phante. Ale, abana achaina kasei nom chu, keiho insunga eiho Haokip chilhah lah a, inkon sunga dinga, Pu Telsing, Thangtel Telsing, tupa, Khaigate, Khaiko kiloikhom lah a, TSIK, masanga chu Indo-Burma Telsing Phungpi ana kitin tua hi, TSIK atiuvin. Hichea kiloikhom lah a chu kei hi Custom and Genealogy a Vice Chairman kahin, chukit le, abana Executive Body, Treasurer Pu Ngamjahen, Silin Haosapu ama toh, keinin jong insung ngailutna in pon lhe khat kakhu nom ahin, aman pon jong chin choi lang, hilang hin pon hin khu lang phante. Isei nom tam lheh jongle phat akino tan, kei jong hi Lamka lang, meithal ginna lang a hu, gi ding joh katha nom thim in kateh vangin, hilang hi thip jen jun in kilungmong thei lou hin, thivui nilhah vang chu chapa, front line a pasa khut tapo chu polhung kei hin, sepai hon akham jongle athu jong ala te hi un. Ilungchang mong mong un, detmo um tah ahin. Ipi pi ti gin tam, agang gang ging he, angang ngang ging hung kithei lou ahitan. Hia chu abang chu lingop dan um, abang chun kipa thu asei kum ahitan hin khu kimang hin. Ilunggel kituh lou hi. Hita jongle, kanai dia dinga kathip nom pen tah chu, napanmun hoitah in, iti khet, kanai dia ahung poh keh talou, ahung poh jal am kati u ahi Lamka lang hon. Akholang hon, refugee mong mong akhan ji, akhan jang mong mong lou ahitan. Ahivanga, khohsa lou tah a, hibang seh sun, mo tama Christmas lai mo bah kum hin. Gal a pang pang he pang lou lou hung kithei lou ahitan. Kitup chan a nahon neina, navai nakun thei uva, gal dou dinga naum jing ho hi, igam le nam a dinga, tua hi, kaseidoh nom pen chu, Kol hon itih jongle Meitei ho toh chengkhom thei taponte ati mong mong ahitai. Kikan kan jong kikan khom taponte ti kah chu kasei nom ahi. Hia chu akhen tete diu hin, ipi lang kai akhen diu chu kinep um thim ahi. Hijongle, ngah lal pou tin, Pathen lam gu gun hin tin. Ahin, thilpha ichan diu hung lhung ding ahin, mi engse chu aji jang umlou. Hoi, tuisun a kisung lhang kit ma, hichong chu idou kit diu ahi. Tichun jat chom chom lamkai sun tah tah hon vai apon ahi, ti chu chomcha kasei nom te, kakipah e. Tuna hi, lhahdohna, Minister pa phat hung ding tan, Pathen malsomna chang min phat te ho kilu dingin, solchah te thempu Lal Jesu min a ama phat peu te. Pame, tupa, katupa ngailutna jal a hung lhakhom, u le nao ngai umtah, kanam mite ho jouse, lamkai ho jouse, mipite ho jouse, ingailutna ho jouse hi kibang chetna ineina ho hi tuni in kamu in. Tunin katupa chunga ngailutna ineina ho jouse jal in, nam ngailutna hi nasatah in lah uva pung inte ti jong kakinem in Pakai kathangvah na ahi. Pame, ahi deh in tuni in katupa ngai umtah mei in hin dalhau jongle, ama lhahna kin program a dinga insung mi ho le program sem ho jousen jong ini koinau chunga kangailutna jal a kei jong bolpeh thei kanei lou hijongle, Pathen thu a, lhagao thu a ingailutna ho jouse ingah gam khom nadiuva phat neichansah nau chunga jong kakipah in Pathen kathangvah na ahi. Ahi deh in nao hin, katupa ngai umtah nao hin ini dalhau jongle, nu le pa ka u teni Pathen in damsel a ikoipeh jeh uvin, ingailutna program ho hi ichal thei uvin kakipah mama jenge, amani damna hin peh a Pakai kathangvah na ahi. Damna luma kipana jong kisei thei lou, lhasetna jong kisei thei lou, buisetna jong kisei thei lou ahin. Tuni program jong hi Pathen jal a kei jong houbung vil a kache laiyin lampi jong boi jep, boi jep, boi jep jingin ahile. Insung mite ho jong program hi nan man thei ding hinam ti hi dipcha tah in phone jiuvin. Ei, taona lhut popo le hin Pathen thilbol thei chu me kati jin kalhamon jin. Ahivangin chomkhat pet chu lampi a pen la ho, nam mite hon jong, tua kona koima che le vale um talou le ti thu chu nei tauvin kakinem tapon ahi. Ahivangin taona jal in Pathen in phat man sem kit in tuni a gamsunga naho jouse toh ingailut u tupa chunga program bang thei dinga igon ichan khomsa u Pakai Christa kathangvah e. Kakipah e, tuni in lhasetna thu jong ha seida tau hite, Pathen ingailut nau, ilungset nau, imalsom nau lang hi ga sei jep jep tau hite. Amasan May tarik 3 mat jep tah April 27 in keiho Meitei toh kinaichat ahin tua kahoubung u khat umna khu. Kekhunom houbung akiti in chulai chu. Nampi a dingin taona khat nei taute ti hi 27 in lhunkimna kasem uvin. Manipur te natoh dan hi tiam lunglhai mo behseh jingin, nampi jong taona sem jingin, panla thei le jing uvin hijongle. Oneness houbung miten atum beh ni ho jong. Nikho khat gung u hitin, eiho houbung sese jong nam uva ding taona khat inei u le ti ham ti kakihou uvin kakiphatsah uve. 27 lhunkim ni thum sung taona a chun tua katupa Thangminlun jong hi hung jao ahin katao khom uvin. Pathen jal in lunglhun tah in taokhomna ama jong ilhet khompi uvin, chua kalhet khom nau. Houbung sungin, gam sungin, nam a dinga taona kana lhet khom nau chu. Houbung mite le apute lhacha ho toh jong kana kilhah nau ahung kit tan kangai lheh jengin kalunghel lheh jengin ahi. Chua kona chun Leimakhong, keiho headquarter ahin chulai khu kajon kit in, lai khun nikhat nini kiman pa ding chu jou ten in lang sa che da lang hin jot dinga kaum ahile. Tarik 3 boina hung kipan chun ihen den kit in, May kichai lang chun, nana in Pathen jal in kahung dot lai kahung lhung in. Kahung lhun ni tahtah chun amani dalhah ni ahin, kei dingin vailhun chu anom mo behseh e, vailhun na lah hahsa loi jong hitante tin kagel in ahi. Vailhunna a Pathen jal a damna ama hile kipana um ahin. Houbung mite ho jong kipah tah a lim ji ding jong ihe tapouvin, lungmong a lim ji ding jong ihe tapouvin chuni chun. Ka houbung mite ho jouse, maisu kavet na le. Hinkho man dan ni ha behseh jingin hijongle tuni in. Inam pumpi uva dinga amang kalsonna, gamsunga dinga kalsonna. Hahsatna tamtah kilang henlang, pohlal tamtah kilang jongle. Nam kingailutna punna dinga Pathen phatthei boh ahitai ti hi kamun Pakai Christa kathangvah nahi. Jele mite le tuna lamkai ho jousen houlim ibolpeh na ho jouse jong ngainom kasa in kingailutnau pung ding ahi. Tunai tobang program manna dinga la ngai tahtah isahpeh ho jong kakipah in Pathen kathangvah in kalung among in, kalha among in, kalha adam in. La sem ho jong athem in Pathen in amangcha in, la sa ho jong athem uvin Pathen in amangcha in, vaihom a program sem ho jong athem uvin ngailutna thil ichal ho jouse hi gamsung u Pathen phatthei boh ichan nau hi jing tahen. Lamkai Pathen lenggam natohna a, lamkai ho pipu ho natong lunggim lungkham ho ding imacha nakibol lhu thei pouvin ahivangin. Vaihom natong ho jouse jong tuni a ngailut punna dinga kitilkhona nei ho hi, katupa chunga kona. Nam kingailutna punna ding le Pathen malsomna idonna diuva thusei vaihom u hi Pathen phatthei boh jing hen ti chu chomcha kahin seidoh nom ahi ne. Tuin lhagao thudol a Bible chang khat sim u hitin. Ama hi Pathen jal a Pathen kouna ogin changa Christian khat hina chang ahi jeh chu. Christian hina chang man louva ama hin tuni hi nam a dinga kalsonna ana nei hitale. Nam a dinga kalsonna pa chu lungmonna khat um nante ahivangin. Nu le pa dinga lhagao lam thu a kilhepna ding um talou ding, lungmonna um talou ding. U le nao sumi jouse dinga monna pung lou ding, anam mite ho jouse dinga lungmonna pung lou ding ahi. Tua hi lungmonna ding hun sangpen tah Pathen in achunga akoi chu Christian hina hi akoi. Christian hi Pathen toh kibahna ahi jeh chun, Christian kiti lou chun, Pathen lim aput thei lou ahin, Pathen umchan alah thei lou ahi. Pathen umchan la thei lou, Christa lim put thei lou chu Christian kiti thei lou. Hia chu Antioch houbung a chun solchah Paul te ho, houbung vil a che uva gospel akalson lai uvin, nangho hi Christian nahi tauve, tin Christian asah uvin ahin dalha uvin. Ipi dinga chu Antioch houbung mi ho chu Christian ahin sah uva ahin dalha thei u ham? Amaho chu Christa tobang bang nahi tauve tia ahin minvo u ahi. Christa toh akilonau amudoh uva, Christa toh akibahchatnau chu ahin hetdoh phat uva, seiji 12 te Pathen lhacha natong hon asei ngam ahi. Tuna eiho jong Christian ihi jeh u chun Christian hipa hi kipana thupha tutoh kitohchatna vailhah theina dinga program igon u hi Christian hi loupina het jeh u ahi. Pakai kathangvah e. Christian hi aman lut ji dan hi vankhopi lo theina ding ahi. Leiset a mihem hinkho leiset alo den lou ding ahi ti chu lhagao in ahet jeh a chu tuna vankhopi lo theina dinga Christian leiya ahin pohlhah pi. Christian chu leiya hung kipohlha lou hihen lang le vankhopi lo theina ding min dang um talou ahitai. Hiche Christian in vankhopi losah thei ding u ahi jeh chun kipah u hite, ka inkote ho, ka nam mite ho jouse. Pathen thangvah lou thei ipouvin, hijeh chun vankhopi a cheng chu Christa ahi. Vanneipa chu Christa ahi jeh chun Christa chu leiya hung kumlhah chun amin hi ahin polhah le. Israel te lah chun amin hi a-im jeh chun Juda ten amin hi ahethei pouvin ahi, Pathen min hi. Mosi toh kimuto lai, meikong a kimuto lai chun, tua chu Egypt gam a neisol dinga kache ding mong mong ahitai le, koin neisol e kati ding ham ati. Abraham Pathen, Isaac Pathen, Jacob Pathen chun neisol e ti tan ati. Min neilou abang jeng e, chua amin seilou hi la Mosi angailut tah lhachapa koma amin a-im hi ipi ham? Solchah Paul in gospel ahin bol in Corinth mite koma lekha ahin thot lai in Pathen chih thu, thugil, thu ki-im kasei u ahi ati. Thu ki-im Pathen min chu Juda te dinga aki-im vangin tuhin Gentile te phat na kasei u ahitai ati. Pathen min chu Juda ten jong ahet lou ahivangin tuna Gentile te eiho Christian jousen ihet thei jeh in Pakai thangvah in tai. Hiche Pathen min chu vankhopi lo theina dinga vana amin umpa chu ahin pohlhah ahi, tuhin kapa mina hung kahi, tin asei. Pathen tia kiseipa chu laltouna toupa chu, thu chu tahsa phe ahung suh ilah uva hung cheng e, John bung 1 sung chu isim a ahile ahin sei tai. Thu kitia kisei jing pa chu tahsa phe ahung soh phat in ama chun amin ahin polha in amin dingin Jesu asah tauve, tin asei. Pakai thangvah in tai. Hallelujah. Amin dingin Jesu asah tauve. Vantil chun amin dia Jesu nasah ding tia chu koima chan akhel thei lou hi. Vantil thusei. Hiche jeh chun Christa tobang bang nahiuve tin chu houbung mite ho koma asei bang chun amaho chu Pathen min anei jeh chun Christian. Ama kelngoi ho chun a-o ahe in ama o kelngoi chingpa chu o ahe uvin ahi ti. John sunga chun ve le. Kelngoi chingpa chun kelngoi ho chu amin cheh in akou ji ati. Tua Christian te hi ibo, iho jouse imin cheh cheh uva hung kikou ding ahipoi, Pathen mi kouna ding chu. Kelngoi ho chu amin cheh in akouve ti jeh chun min khat chu aboncha peh soh kei, kelngoi te hi jeh chun kelngoi te kikouna ding chu min khat ape. Hiche min chu Christan ama min ape jeh chun hiche min chu Jesu Christa apetai, Pakai Christa thangvah in tai. Bible chang khat sim ute, na ngah lel hi beh jing uvin lang. I ngailut penpen u, i nao u hi. Ama chungchang thu hi i sei u ahitan tua hi. Nangho hoilang ham khat kisei na hisah diu ahi. Christian ahi jeh a chu. Ama chungchang thu i sei lou va i lhaodam lou ding. Ephesi bung 5 chang 1. Chuti ahi jeh chun chate deibang tah in Pathen umchan jom hiuvin. Chule Christan nangho na ngailut bang u chun ngailutna in chon un, ama nangho dinga Pathen lama maicham thilpeh gimnamtui banga kipe ahi. Pathen a thu phatthei. Chate deibang tah in Pathen umchan jom hi soh kei uvin ti Paul in i tipnau. Pathen umchan na jom dinga le number khat na naosen hung peng ding. Pathen, Pathen kiti a naosen a hung kilah a chu ipi khoh ti angaito ham. Leiset a hung jing a sei ding a bol ding chu abol jing le iti ham. Ahipoi, Christian kiti hi apengthah ho hi Christian hi. Na pengthah lou a le Christian nahi thei lou ding, van khopi na lo thei lou ding jeh chun pengthah le chu ahin pohlhah nom hi. Athah kiti hi leiset chunga koima adeimo akium pon. Thil thah kiti a kidei in nitin in sum akihol in, pai akihol in, thil thah deina ji. Mihem jong athah akidei e, koima tehse dei dinga, na khatcha na kihol doh pouvin te. Nungah hi athah ahi chu kidei soh kei. Chapang naochang pengdoh jong akidei soh kei in boi kiti a kipom nom cheh. Hiche ni chun naosen a hung pengdoh a, amin dinga Jesu nasah ding tia vantil asei bangin Jesu koima chan akhel thei tapon. Vantil in asah sah chun leiya koima chan khel thei umlou cheh naosen min chu hung sohdoh phat in. Kelngoi ching ho koma chun vantil ho ahung uvin. Vantil in hiche kipana thupha chu naosen peng ding chu ahin seidoh in, hiche naosen peng mong mong tai ti approve hetchetna chun. Vana seraphim te ahung uvin la asah uve. Vana vantil te ahunga leiya asah le, alang aita asah nau hi tunu jong khonung jong na ja kha kit talou diu ahi. Tua lasa them kiti ho hi, vantil te, seraphim te lasahna malsomna khat achung uva hung leng lha ji. Mipi hon jouse kipana ding, van khopi a kilemna ding la, melchihna chu, artist hon achin hi, Pakai kitah thangvah um tahen. Artist kiti le ja ti lai chu neh thei ham kiti ahi. Ku la sa an, an sa dol koi neh thei thei mala ngainom, ngainom hi jeng hin. Tahi, ngainom iti le ngainu ti jong hung kilou thim kit ahi tai. Akibang hoi hoi jeng in. Min ngai tah chang e ama jong hi. Aloi ho, pasal lang ho jong thim thei uvin. Tunia la kisang ngai tabang hi kimo ja tapon te tin jong kagel in. Pakai kathangvah na hi. Vana vantil te hung uva hiche naosen lemna la asah u chu ven pengthah na hi. Adih tah a. Van thu toh kitoh a pengthah na nei ho hi vantil te alem ding. Jeh in miten naosen hung pengdoh doh a kona chu vana vantil te la asah cha ngai jeh dan tunung tumang kija lou dinga kisei ahi jeh chu. Tua Pathen min jal a pengthahna nei a Christian kiti a kile kit hi. Vana lemna la kisa ding tai. Vana vantil te lemna la nasa ding ahi jeh chun itobang a la kilamdot thei ding mihem chu. Thina nei tapoi tina het. Mitheng ho chun thina tep kha talou ding ahi jeh chun thina mu kit louna dinga, thina kona chu thokitna chang ahi jeh chun. Hichun thokitna chang ho jouse chun thina mu kit talou ding jeh chun sei ho, seiju ho chunga ahin sei. Mi ho imut lan in, melma chun muchi phalou ahin the tai. Mi ho chu koi hi a imu vai tauvam tin ve na le seiju 12 ho athi tauve. Ti ding chu adan tah chu eiho gel hile. Ahivangin Jesun eimu tauve ti. Seiju 12 te athi tapouve ti chu approve apeh na ahi jeh chun tunin Christian kiti ho jouse thi talou ding Pakai Christa thangvah um tai. Christian athi lou ding a le tuna Christian khat nampi a dinga kalson masa ahin. I gamsung uva ding. Ama hi thi le mun te nati ham. Thi lou ding. Christian chun loupi behseh jeh chun sum a ten leiset a mihem in pe thei nge lou Christian. Leng le lal jong pe thei nge lou, miching mithem jong pe thei lou, van a Pathen in amin loupi tah in pohlhah a, hiche nei ho jouse chu Christian ahi jeh chu. Van khopi lo thei ding thina um talou. Chutile tuna, Galati mite lekha thot lai a chun, Christa baptize chang ho jousen Christa chu nakivon u ahi, tin asei. Eden hon a von kinei talou vang kihung doh jeh chun van khopi kilo thei tapon, lo kithei na dinga Christa kivon ho jousen Christa chu anei dinga asei. Pakai thangvah um tahen. Chuti jeh chun Pathen umchan jom hiu hite tia asei hi iti jom ding ham. Naosen in ahung peng in, ahung pen pen in, thempupa kom ajon tan ahi. Kilhanna ding mun ajon. Thempu kom ajon in, thempupan kipa thu asei in, phatthei boh e, ati. Hia chu Christian te in tua naosen hi a kona chun thempu kom lhunga Pakai mina kilhan doh masa ding ding. Pilhinna tahsan anei thei phat chule chun ipi abol ding ham, baptize chang kit ding. Hichu hoiya na mom ta le Christa umchan chu ijom nau hi chun Christa toh i umchan kibang soh teitei ding ahi. Christa umchan jom hiu hite, Pathen umchan jom hiu hite ati. Umchan a jomna dinga chun thempu koma nachan nakilhan doh ahi banga chu, Jordan a Johan koma che kit in baptize nachansah ding ahi, ati. Baptize chansah dinga asei phat chun Johan chun tupan hithei ponte, iti dan a, ati. Thilpha ibol ding le bol poupou hite tin ati tai. Laiya chun ada theilou phat chun ama chun baptize achansah in lang thodoh doh in, van kot ahung kihong in, o hung ging in, ama hi kachapa deitah ahi, thu ngai un, ahung kiti. Christian khat nahina dinga chu sohmite ho Pathen umchan najom theina dinga chu baptize naga chan kit na ding lampi asem e. Baptize chan in sohmite ho Christa kivonna jeh chun van khopi lut theina dinga Pathen thilgon nei jeh chun van kot ahung kihong in ati. Kachapa deitah ahi. Christa baptize chan hi dingin sohmite ho van kot kihonna dingin Pathen cha hina hung lhun petna ding ahitai. Pakai thangvah um tahen. Hitobang chan bou nei ngailut penpen u nam ama dinga jong hinkho nimanga kalson pa inau hi. Christa baptize chan jeh chun Christa umchan jom ahi jeh chun ama chu Christian mong mong hiti lou dinga koi ki um ding. Christian umchan chu ama um ahitai. Hiti jeh chun baptize jong chan a van kot chu ama dinga kihong ahitai, ama hi kachapa deitah ahi ti jeh in. Pathen in chapa deitah ati jong chu tinai hi u. India Prime Minister pa khun chapa khat in inei u henlang le leiset chunga koi kahilou iti lou ding. Ve, leiset na leng ahi bou. Van Pathen in kachapa deitah ahi tina ding lampi chu Christian hina laitah a chapa deitah, chanu deitah ichan na diu ahi. Hitobanga Christa baptize le chang a tuna inau hi Christian tah mong mong lampi kijol kha Pathen umchan jom ahi jeh a ama dingin thina kiti um tapoi, Pakai Christa thangvah um tahen. Hallelujah. Hichun vana gin hallelujah ta, amen kita kisap le gam chu ama dinga a in a khopi ahitai. Pathen in kachapa deitah ahi tia chunga ogin kilahna sa ahi jeh chun thina kiti ti kha lou ding. Mihem in leiset chunga thina kiti mong mong hi um hih le ti hi idei cheh uvin ahi. Hiche tobanga chu Pathen in leiset a hung pengdoh mihem jouse hi lhagao thina hi chan da le ati. Van khopi lo thei song kei ngan a thina gam chan da le ti Pathen ideichat nau hijeh a Christian in polhah pi. Pakai Christa thangvah um tahen. Tuni in nao hi thina kitina chunga vaihom lou ding jeh a tuna eiho jouse jong ilungmon diu ahi. Nu le pa jong ilhamon diu, kipa ding kahin tem. Jesu mite ho jouse jong ilhamon diu ahi. Ajeh chu Pathen min ki-im chu ama chunga ki-im louva kipe ahi. Juda te dinga ana ki-im min chu tuna a nao chunga hi Pathen im lou beh ape ahi. Hiche min chu Pathen min ahi, hiche chu Pathen min tilou chu vana kikouna ding dang um talou, hiche min a kikou naocha hi Pathen phattheibohna chang ahitai. Pakai Christa thangvah um tahen. Phat chomcha Christian hin menlut ji dan tunia i nao chunga Christian jousen i ngailutna um ahi jeh chun, ama chanvo chu neocha i seidoh nom u ahin. Pathen thua kihoulimnau le kitilkhouna jouse chan chu nei koi u hitiuvin. Jona lang nei phah kit tau hitiuvin. Tunia Pathen lenggam kelngoi Lulun Thangminlun hi achunga thina in vaihom talou hel ding ahi ti hetchen nau nunga, leiset chunga Pathen gam kipana thupha thu gospel hi i bolkhom thei talou jeh uva chu, Pathen a kona thilgon chu jona chu Pathen amenpi ahi. Pathen jona amenpi pa chu tuna eiho jong i kipapi nau program hoitah i men u hi, gamsunga Pathen malsomna i don nau hihen lang, insunga jong Pathen vaboh channa hihen lang, i nam sung uva jong Pathen phattheiboh i chan nau hihen lang, khangdong champa chunga thisan hung longdoh ho jouse hi gamsung hi i semtoh piu hen lang, phattheiboh piu hen lang, kipana hi jing tahen tin, i ngailut penpen u nau hi solchahte thempu le Jesu Christa minin kahin lhadoh tan ahi. Pakai thangvah um tahen. Hallelujah. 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 Pakai a nan chomcha dingkhom utin taona nei kate. Ngailutna kalson ho jouse bonchauvin. Nei kiging cheh uvin lang taona nei nge. Amen. Hallelujah. Leng kho leng le Pakai ngo Pakai tinsot sopi yuval pama ta ka kinepnau. Na mi ngailutna kidang tah banga ngatan leiya Christian in umlou hi jeng jong nangman Christian nangman leiya kanei thei diuva nei pohlhah peh u. Na min ngailoupi tah banga ngatan naocha chunga nangman nei koi o, Pakai kachan khompi Christian jouse toh kachan khom u hi jal in. Tunin mangai ngatan nam genthei lengvai kahi jeh uvin Lalpa, tunin mangai ngatan mi chi masatna nei jeng jongle, adalhah nam mite ho jouse dinga lungmonna ma kipana ma mangai ngatan gam le go sung nangma phattheibohna kachan nau hithei na dingin. Nacha ngeitah mangai ngatan hinkho lhinna program mangai ngatan gospel kabol khom nau lhinna nasemna chunga, adalhah gamsung mite nam mite jouse dinga kapa ngatan gam le go nanga kona jalen tah nangma kin kabol nau lhung hen lang phattheiboh in lang. Pu Pathen ngaitah me hepa, insung ma kona nu le pa le u le nao nu le pa dang dang ho insung pumpi jouse dinga lungmonna nangman nei pohlhah peh, kipana nangman nei pohlhah peh a. Thakhat lam jinga nangman insung nagop jinga kapa ngatan lungleng vaina jouse kipana nangman nei kheldoh peh dingin tin nalungset nangin nangma koma kataove. Pu Pathen, kangailut penpen u mangai ngatan le lenggam kelngoi jouse nao Pakai Thangminlun chunga ngailutna jal a kalson a kapa ngatan pen la nga go lung le tha senga sum le pai senga. U vai kona jouse jong nangman phattheiboh soh kei in lang kapa ngatan insung ma kona thilgon ngaitona nei le go sen ho jouse jong nangman phattheiboh in kipana sohdoh hen lang. Nu le pa ding jong chunga nangma damsotna koi na malsomna koi teitei dingin tin nangma koma kataove. Amen. Tuna ngailutna jal a hepa chilai komuna kimang khom ho jouse chunga jong Lal Jesu Christa nangman michang se chunga lungmonna kipana gamsunga ding le kanam uva ding malsomna nei koipeh cheh tauve tin nakhut a kahin lhan e. Amen. Hinkho linga nangman hepa, thina gam tep khat talou dinga nangman nagon mangai ngatan kelngoi nacha chunga nangman nathilgon bulhinna ho jouse houbunga dinga jong lungmonna kipana malsomna um a. Namite dinga jong kipana o, chulou kila nanga kona galjona kachan nau mangai ngatan Lalpa thana kachan nau hijing theina dingin tin nanga kataona ho jouse phattheiboh a malsom dingin. Solchahte thempu Jesu Christa namin a kahin thum u ahi. Amen. Bonchan tou taute. Kipa me, Pathen thugil loupi tah eiseipeh pau chunga kipa thu seiyin Pathen malsom hen lang. Phat banin, kipa thuseina insung langa kona bepa kona ingailhah diu ahin, tuin phat te kilo dingin Pakai min phat kahin pen e. Iphat te ho hi, ahung thim tan hijongle, ngailutna jal a, ham ham a, gim le chol thoh a, achai lamchan geiya nei umpi jiuvin amasan nachung cheh uva kipa thu kahin seiyin, chule Pathen in phat kipatna pana ithum uvin, achai lamchan geiya Pathen min jal a i program te ho achai lam mano dinga i um jiuvin, Pathen chu thangvahna kahin pe masa kit in, chule abana i gamsung uva tuletua boina jouse a panla ding le boina jouse del a thusei ding KIC Chandir, amaho jong akitepna bang uvin, aphat mun u eingulpi thei uvin ahile, amaho chunga kipa thu kahin seiyin, chule abana Kani Area Chief Association, amahon jong umtalou le Thangminlun, ama hi ahaosat chan khompiu ahi jal in, amahon jong ngailutna neitah in eilhah khompi uvin, amahon jong program te ho lolhing tah a insung mi ngailutna jal a eingulpi thei jiuvin jong amaho chunga kipa thu kahin seiyin, chule tun KSO um ti hijongle, Kani Area KSO aboi laitah, Thangminlun boi laitah a, lhei le ani pang, asei le avah le ani pang ho, KSO ho jong amin cheh in kiphah hijongle, naboncha chung uva jong insung mi kipa thu kahin sei e. Chule abana tuni kin thupi pen a pan eilahpeh u Minister pa hin, chule Area Pastor pa hin, amani jong akin le adong tamtah hin dalhah a, Pathen mina lai insung mi kinte ho eingachai lhahpi thei jeh hon in jong amani chunga Pathen min in kipa thu kahin seiyin. Aban le, hilai khotol inpite, titautin haosate, amahon jong insung mi lunghemna te ho, kana te ho, eilainatpi uvin, eikhotopi uvin, amahon jong hijeh chun ngailutna neitah in, amahon jong gankhat in ankong ahin sem uvin. Amaho chunga jong kipa thu ahung kiseiyin, chule hilai program a dinga ana kikou artist ho ahin, chule cameraman ahin, video shooting eibolpeh diu cameraman ahin, amaho jong lampi tulai tah in communication ahoipon, lampi hahsa lheh in, amaho jong mun le lhang tamtah genthei tah hin jong galkai a hilai mun Saji Tampak Kani Area mun hung lhung thei a insung mi tepna banga phat te ho kilem tah a hung lo thei jiuvin jong amaho chunga kipa thu ahung kiseiyin. Chule, abana hilai hall ijakai a atouna dinna sutoh ding hihen lang, ahilou le hilai stage hihen lang ipi lam jousea, mipi chalou ding hihen lang dinna toh ding le, asutoh a kinganse, Tulpiang khomite ahin, chule phaisi ahin, chule akithopi Tuileilun ahin, amahon jong ijakai a, sound hihen lang, touna hihen lang, ipi lam jongle, parachute hihen lang, curtain hihen lang, hilai carpet hijongle, hoilai la la amahon lolhing tah in eibolpeh uvin program te hi, insung mi gel sangin amahon hoisel in eigotpeh uvin ahile amaho chunga jong kipa thu kahin sei e. Chule KAGSA, Kani Area Games and Sports Association hon jong, umtalou, Late Gollhang Thangminlun, ama hi angailut nau le atohkhompiu ahin, amahon jong angailut nau vetsahna in thilpeh jong ahin nei uvin ahile, amahon jong atohkhompi ahina, aloipa ahina in angailu uvin, alungset uvin, keiho ngai bang angailu uve ti amahon ahin bol ta thilpeh ahin nei jiuvin jong amaho chunga kipa thu ahung kiseiyin. Chule mun chom chom a um, Hingsi lang hen lang, Lamka lam hijongle, mun gamla tah pana hung jong mi tamtah um intin, nangho jouse jong nabonchauva, hilai insung min program kigong te ho, kipah tah a, lolhing tah a neilhahpeh jiuvin jong, nangho chunga kipa thu kahin sei kit in, Chule tu chunga ahung kikhom mipite ho, neh le don eisempeh u, tute, amaho hi jan hapen a boi ahitauvin. Tuni chan geiyin tongman kicholman louvin, adap e, asai tilou helin, amaho pan alauvin ahile, amaho chunga jong tute jouse, achat le jouse chunga jong kipa thu ahung kiseiyin. Chule, abana thil le lo ihin tohpeh doh ho. Adeh a hilai veng sunga, Bethlehem veng sunga pute ni ahin, adeh na ho thil ho hi tamtah hi akimangin, chule ase jong abel jong um maithei ahin, hijongle chu ho hi ngailutna jal a ikihetthem uva, ikingaithem leu hen ti chu, thil le lo tamtah naphal na chung uva jong, nachung uva kipa thu kahin sei e. Aban le, tu chunga thilpeh kiti le, hilaiya, Thangminlun kin chungchang anga, anei, agou, thil in toh ho chu ahile, KIC anchang bag ni ahin tohdoh in, chule, Mamang Sajik in, ama hin tui liter 20 bung 10 ahin tohdoh ahin, chule Wonmang in insung mi ngailutna in, hiche la dunga akimangcha ding gopum hihen nai piang le, angaicha ding jouse aman jong, insung mi ho man dinga ahin peh jal in, naboncha chung uva kipa thu ahung kisei e. Chule kahin het khat chu, kan area Chief Assistant in jong, amaho jong in, angailutnau vetsahna, haosa chankhompiu vetsahna in, amaho jong bong khat in ankong ahin sem uvin ahile, amahon jong angailu mama uvin, alungset uvin, ahepi uve ti chu insung min akimu in ahile, amaho chunga jong kipa thu kahin thah sei kit in. Chule tu chung program a amin chung jousen, napanmun cheh u nang lo uva, hilai mun a stage a napanmun u nang chai thei soh kei jeh uvin, nangho jal a program hi lolhinga chai thei ham ahi ti chu, nachung cheh uva kipa thu kahin sei kit in, Seilhinglal, Bolhinglal, Hetkhel, tamtah amin tin, hiche ho chu, eipi jongle, akihekhel, akiseilhinglal, ama jongle, ibonchauva ngailutna jal a ikisan them uva, chule keihon jong nathilbol natoh ho hi ningailu uve, nilungset uvin, nikhoto uvin, nilunghempi uvin, nilungset uve ti hi tuni a kikhom mipi jouse chunga hin kamudoh in ahile, nachung cheh uva kipa thu kahin sei in, phat akino thim jeh hin kahin sei gang thim le, nahet thei lou mai thei u ahin, kati tah hethem lou ama le, ayu phat le, nin thahdoh thei u ahi, ti chu kahin sei be kit hin tin, hiche kin akichai chai le, kasei ma bang chun, kan area Chief Assistant ahin, chule khotol haosate ahin, chule insung mi a konin ankong akisem in, hiche hi ahung kikhom mipi jouse hi, ineh khom uva, inaopau, igolpau, ichapau Thangminlun lhahna, hiche hi ankong hi isohkhom soh kei uva, koima an nalou a kile umlou ding ti chu, keima insung mi bepa hina, ti chu kahin sei hin tin, alhinglel jouse Pathen min kingaidam ute, kei phat tan tan, chichan tante. Insung langa kona kipa thusei na hen lang, lama di jong lan sei na teu Pathen in malsom hen lang. Phat ban in chat kit u tin, vachoi le ngai tah khat ngai kit diu hin, amin jong ngai in la jong hung ngai ding kipa me. Nga ngai nu Pakai min phat te kilu ding kahin kouvin ahi. Tuni le kelngoi ding atonsot a, van mi janel ho toh, van la ngaisa ta ding. Meithai chaga pungin, lainatna ding tamtah, hou le vai kikhen in, engsetna ludim ta, maipha vetnan vaihom, thutah aum tapoi. Ka kholjinna gam hi, ka dalhah ni ding le, leiya ka kana hi, peitante chuni le, kelngoi nouva choila, sa ding atonsot a, van mi janel ho toh, van la ngaisa ta ding. Leiset loupina le ahoina hung chul ding, van loupina pa khu, tonsot a pa jing ding. Leiset na lungmong ho, nikhat kisih tei ding. Ka kholjinna gam hi, ka dalhah ni ding le, leiya ka kana hi, peitante chuni le, kelngoi nouva choila, sa ding atonsot a, van mi janel ho toh, van la ngaisa ta ding. Van mi janel ho toh, van la ngaisa khom ding. Loupina Pathen chang tan ka kipah. Pa mi ngai mama jingin, nungah ngainu jong Pathen in sahthem theina thah, than malsomna pe hen lang, phat chaina lam chu hung hitan, kikhenna tao minister pa ding ahin, mipi an neh khomna dinga jong Pathen malsomna jal a damna um dingin hin kop tan tin. Tun phat tia ho kilu dingin tuni kin eilahpi pau minister pa phat chaina le bana lama neh khomna taona hin nei dingin Pakai min phat kahin pen e. Pa me program ho jouse jona eibolpeh u Pakai Christa thangvah in tahen. Ngailutna hung pang ho jouse chunga kipana lungmonna Pathen phattheibohna ilah uva hung um jing hen lang. Program chaina taona nei kate. Amen. Hallelujah. Leng ho leng le Pakai kho Pakai tonsot thempu le Lalpa. Tuni nikho ngei hi kapa ngai tami lungkhalna le lungdonna nikho hi jing jongle, namin jal le nathu jal a Hepa, lungmon mona ding umlou thu nangma neipe ma Hepa, kipa mona ding umlou hel thu neipe ho jal namin loupi theng kathangvah e. Tuna khun chomcha nanga kakiloikhomna, kakivaikhomna ho jouse, mangai ngata kingailutna thu kaseinau le kaponna ho jouse hi. Tuna program kaman ho jouse Lalpa, ngailutna na jal a kalhatkhom uva Pakai ngata namin a pan kalahkhom nau hi. Khonung chan gei gamsunga dingin jong namalsomna vangbohna donna hihen lang. Gal le tol melma kanei jeh uva itobang vangsetna kanei ho jouse nanga kona vangphatna nangman neipohlutpi uvin lang, gamsunga nangman malsomna neipohlutpi tauvin tin nangma koma katao uve. Pu Pathen, Israel te jong Lalpa, melma gal nei lai nangman nasatpi najopi jin, tuni jong ka Pa ngaitah gam a kho vang o. Hallelujah, amen. Ka nam miteu lah uva thisan toh masa ho hi Lalpa, galjona nanga kona ka channau hin, na malsomna gam sunga ka channau hita hen tin na khut a kan lhan e. Tunin damsel a boina boi, lungdonna khahsatna chom chom kilang lou hel a program te nangman nei jona pi ni jong kipa thu na koma kan phong uvin. Hitobang a hung lhakhom ngailutna panla ho jouse chunga michang cheh chunga malsomna pen lang, phattheina pen lang, lhagaovin nangman lhonkhompi cheh in lang, umpi cheh in lang. Tunga hung kilhadoh ding kahi tauvin Lalpa, ngailutna in kun kan neh khom diu ahi o. Anei jouse dinga damna hihen lang, kipana hin malsomna hihen lang. Insunga dingin jong kilhadohna jouse mangai ngai tan Lalpa nangman phatthei boh lang, kipana hung lhung in lang, nanga kon vangbohna hung lhung tahen tin nangma khut a kan lhan e. Khonung chan geiya ka gamsung uva lungmonna kipana malsomna ngaicha ka taonau le ka neh ka don ding te ho jouse na koma lhan a ka taonau ngo program nei jopi nauva kipa thu kan seina ho jouse. Phatthei nei bohpi uva malsompi diuvin thempu leng Jesu Christa na mina kan thum u ahi. Amen. Khaiye, ka nam mite ho hung uvin, lhepon bang chan kitho khom tau hite, pal bang in nang khom tau hite, i melma sutlai khom bang do khom tai te. I gam hilou ham, i bolnau gam hi, i ding kholjin khopem banga. Miten thingthet sanol bang ei bol u, i lai dip damlou hei mo ka nam mite. Miten thingthet sanol bang ei bol hi, na lai dip damlou hei mo ka nam mite. Solam lhum lam a um ka nam mite, koima kikhen thei ding i um pouve. Situi bang chan kigom tau te tuni hin, i gam i nam hu tau hite. I gam hilou ham, i bolnau gam hi, i ding kholjin khopem banga. Miten thingthet sanol bang ei bol u, i lai choi, lampi 104, na lungtup cheng ho, molkho so jou louva, thongnu nei siu hi, na laijon ngai cheng in, mil jou na vingem. Pu le pa khangkho a, kho bang kingaina, o salut van choi, ding mo le bita, na pu ko le ba khai, pu mi ngai cheng in, pu pa khankho hoiya, solang vang ta vingem. Khaigol kingaina, ka satin lhunna, sun tin jan tin, samang jamo in, nang ngai ka vang mo vin, lolhi tui bang along, pasal hangsan von choi, ka ki-atpi ve. Pu le pa khangkho a, kho bang kingaina, o salut von choi, ding mo le bita, na pu ko le ba khai, pu mi ngai cheng in, pu pa khankho hoiya, solang vang ta vingem. I gam le i nam, khankho ding gelna, sanggam melmate, pal banga nang in, na phung ko le lai jo, cheng thongnu si, na long le na thisan,